Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Amen mpingo. Amen mpingo wa Mulungu. Mama wa uno tikhala ndi phunziro limene tikhale tikuona malemba opezeka mabuku angapo. Mabuku limene lititsogolere ndi buku la Chivumbulutso. Chivumbulutso chapter number 3. Mutu wa phunziro limeneli mawa uno tikulipatsa kuti mulole kuti nyenyezi yanu iwale. Mulole kuti nyenyezi yanu iwale. Ndiye mutu wa phunziro. Usaiwala kuti ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Chiuzimbi Seventh Day 3 Angels. Kuti ameni. Mbuye Mulungu wa zisomo zochuluka akudalitseni. Sada yambe phunziro limeneli ndi uyesenso mwayi opereka yankho la chiyembekezo cha anthu ambiri makamaka kuma gulupu konse kumene timamvera kwa uthenga wabwino. Amen. Mbuyomu tidalengeza kuti pa 5 pakhala LCD imene kudziko la kundima kuti kukhale zisankho za mtsogoleri kapena chipani chimene chiti chilamulire kuchokera mwezi wa Mawawu kapena mwezi omwe uno chisankho chikachitika. Amene munamvera nawo magulupuku aliyense ali ndi chidwi kufuna kumva kuti kodi zatha bwanji chifukwa linali dzulo pa 5. Titalengeza kuti pa 5 kukhala LCD. Ndiye audio ija inaenda malo ambiri adziko kufikira kuti inakapeza akumipando amene amayang'anira malamulo a dziko lino kuti akugwira ntchito yake moyenerera. Anatipeza mochita kutiyitana pamaso kutifotokozera kuti sindikuyenera kutero kulengeza zimene ndipeze ku LCD zokhuza ndi chisankho chimene chachitika dzulo. Nkhani ndiyo balalitsa kwa amene mukumva kumene, koma mumvesesa chifukwa ndifotokoza. Amen. Iwo anati malamulo a dziko lino komanso malamulo a zachisankho ndi chinsinsi kudikira mpaka pamene anthu adzavote kutchula chipani chimene chawina. Kuyeserera kutero ndi kuphwanya malamulo a dziko lino la Malawi. Kotero uphungu unali woti ndekuti ndisalengeze ngakhale kutchulako zimene ndionezo. Choncho ngati munthu amene inenso ndi nzika ya dziko lino ndimayeneranso kumvera zimene zikukhuza dziko. LCD yo yachitika usiku, anayamba past 1
imachitikira ku Guyana, ndipo anthu a mitundu yonse makamaka amene amayendesa zochitika za dziko lapansi anali komweko. Mabungwe pafupifupi 20 amene amayendesa dziko lino eni yake aja amene buku la chivumbuluso amanena kuti ali ndi mphamvu yotsitsa ya moto ku dziko la chani lapansi. Amene aja amakumana ndi amene amasankha, ndi chisankho chinachitika. Ndibwerere kuti ena mukumva koyamba, kulongosola kwanga ni malongosola kuti dziko lonse lapansi kuchokera zaka za kumbuyo pafupifupi 1621 anakhazikitsa lamulo kundima lomasankha zipani zimene zilamulire maiko. Pogwiritsa ntchito kuti niyo mumve bwino, ndiye kuti mufunika kulowa ku buku la Daniel, kumene mumapeza kuti tsiku lina Daniel akupemphera akuti mapemphero ake ankalimbana ndi akalonga aufumu wa Persia. Mmene zimakhalira chipani chilichonse chikamasankhidwa kuti chilamule, kumakhala akalonga amene ndaini yake amene amayendesa ufumuwo. Kwa zaka 30 chakuti tinali pansi pa akalonga a MCP, zaka zina 10 tinali pansi pa akalonga a UDF, zaka zina mpaka kuzafika chaka chino pamene akalonga a MCP aja anabwereranso. Ku dziko ilo la ndima masiku akasala 20 zimene zimachitika dziko lonse lapansi, masiku andima, masiku akasala 20 kuti chisankho mdzikolo chichitike. Kumidimako amasankha chipani chimene chilamulire, chifukwa masiku akamayandikira amayamba kusinthana ndi akalongawo. Akalonga a MCP akuyenera kuchita handover kwa akalonga amene akubwera chisankho chikatha pa 16. Ndiye akalonga amene transaction ya kusinthana kwa akalonga kumachitika chisankho chija chisadachitike. Mwa njira ina ndiye kuti kundima amakhala kuti asankha kale, ndipo boma limene chipani chimene chilamule amakhala kuti akuchidziwa. Mokukumbutsani, mipando yonse ya dziko lapansi ya ndale mwini wake ndi Lucifer. Buku la chivumbuluso limanena kuti anamuona Satana atanyamula mpando kuuyika ku dziko laja, ndipo mafumu a dziko lapansi anatanipo kiliye. Iwe ukufuna, iwe sukufuna. Mipando ya dziko lapansi ndi njoka imene inanyamula ja. Alipo akuliona vesi limene pa buku la chivumbuluso kuti atipatsire litikhalire mboni. Njokayo inanyamula mpando kuyika ku dziko laja, ndipo mafumu a dziko lapansi anakhala paja pa mpando umeneyo. Choncho pamene mukuyang'ana vesi limeneli, amasankhiratu amene akuyenera kukhala pajanipo pa mpando. Zikumveka izeti? Ndiye kamba kakuti ufumu uwu wa dziko lapansi mwini wake ndi Lucifer, ndi amene amayika mafumu oti akhale. Ndiye ku ufumu umenewu ndi umenenso umayendesa dziko lonse laja lapansi. Mukukumbukira pa buku la Mateyu
kuti Satana anamuuza Yesu kuti ali ndi ufulu ompasa chilichonse chimene chili ku dziko lapansi, chifukwa iyeyo ndi mfumu ya nthawi amene amatchedwa kuti Mulungu wa nthawi limenelo ndi buku la Korinto limamutcha kuti Mulungu wa nthawi yapansi pano. Now ndiye kuti maufumu onse muvomereze a dziko lapansi lino amachitidwa hedi ndi Satana mdierekezi. Now maufumu a dziko lapansi kunenanso za mabomawa ali ndi m'bale wawo amene amayendesa boma zimene ndi zipani. Kamukundimvesa kani? Tikumvana iti? Zimene ndi chani? Ndi zipani. So mumvesereka chete. Akalonga aufumu wa dziko lapansi mothandizidwa ndi Lucifer, mphamvu zawo ku maboma onse a dziko lapansi amaziyika ku zipani. Kazi kumveka zimenezi? Ndi chifukwa chake boma lili chikhalire, iniyo mufune musafune, bomalo limayenda mogwirizana ndi chipani chimene chikuta. Ina ndikumveka eti? Ndikumveka eti? Bomalo limayenda mogwirizana ndi chipani chimene chikuta. Chifukwa chani? Muboma mulibe akalonga amakhala mchipani. Azikumveka zimenezi? Mukukumbukira mmene chidavutira chipani cha Nazi, ndierekeza adagwirisa ntchito chipani chimenecho kuti chiphenda Ayuda. Mukukumbukira history imeneyi iliko. Amen. Ndi zipani zimene ndierekeza amazigwirisa ntchito pofuna kusinthira bomalo kupita kwa bwino kapena kuipa. Kazi kumveka zimenezi? Choncho akalonga amene amayang'anira zipani maufumu awo kuti chisankho chilipo, akamasintha mtundu wa chipani chimene chilamule boma, amasintha ndi akalonga omwe kuti amenewo ndi amene ati athandize kulamulira boma. So chisankho chimene amachitira tuchi ndi kusintha akalonga, number 1. Number 2, ndondomeko zake mmene amachitira, samayikako presidenti amene chipani cha msankha ayi, koma amayika makaka ambendera ya chipani. Mwachisanzo usiku mbendera za zipani zonse zinayalidwa. Kuti zikumveka zimenezi? Kusankha asankha pachanipo pa mbenderayo, kutere kundiye kuti mbendera imene yasankhidwayo ndiye kuti ameneyo ndi amene atalamulire chisankho chikubwerachi. Mbendera imene yasankhidwa usiku ndi imene ilamulire dziko. Now ndimafuna kuti mupamvese apa, amene amayendesa dziko lapansi kuseri kwanu ndi amenenso amalamulira mphamvu zonse za dziko lapansi. Kuti mukamvese bwino, mukapita ku Bible ndi kuti musaliwale buku la Efeso chapter number 6 eti kumene akunena bwino za akalonga amumlengalenga ndi amphamvu ochita choyipa a dziko mwanjira ina tili ndi mamunicipality, ndiye kumene kuli mamunicipality kumene kuli ulamuliro oyendesa dziko lapansi, siku matupi ooneka ndi manja ngati mukundionera ine pano. Kuli dziko la uzimu. Dziko la uzimu mothandizidwa ndi ziwanda zimene zimayendesa dziko lapansi, zimene mkulu wawo ndi Lucifer, ndi zimene zimakalowa mwa olamulira amene timasankhaja. Mwanjira ina mukamasankha zipani mumakhala kuti mukusankha ufumu wa Satana kuti ulamulire dziko lapansi. Kiriye iweyo
ndiwe wamkulu wajani, ndiwe wang'ono wajani, koma statement yangai no withdraw. Ngati mukusankha zipani, mukusankha ulamuliro wa Satana kudziko lacha chikonde muni wacha according ndi mmene Bible likuta likunenera. Ndi chimene chocho chikhale mmutu mwanu kuti kuchokera kanthawi mpaka kufika tsogolo tikupitani, maboma amene amalamulira kuseliko amakhala kayendicha ndi zisankho. Ndi chisankho chimenecho chinali dzulo pa 5 September, ndipo kumeneko akudziwa sopano chipani chimene chita ndi amayikako mbendera. Kazi kumveka zimenezo. Mistake imeneyi yaonekaso usiku yakuzana ndi mbenderasi. Amene amayimirira kumeneku amamutcha kuti God of Colors, mulungu wa za mitundu, ndi amene anaoneka usiku. Amakhala choncho dziko lililonse likamapanga chisankho, amene amatsogolera amamutcha kuti God of cha, ndiye ali ndi malamulo, amayang'ana makalazi amene ali pacha pa mbendera zija. Kazi kumveka izi. Mistake imeneyi ndi imene idachitika chisankho chapita chija. Ine naonerera nawo adayika mbendera za mitundu yonse, ndipo pamene zimapita mbendera za zipani zikulu zimene zimalamulira dzikoli, chimene ndi MCP ndi UTM, pokalowa mu msonkhano ngati wadzulo zinakalowa mbendera zija zitaberekana. Sakumva mutu mmene zimakalowa mbendera ziwiri zimenezi, zimene zinali patsogolo kuti imodzi mwa mbendera zisankhidwe, zinakalowa zitaberekana. Ndi chala choloza chimati chikayang'ana kandulo chimayang'ana kuti nditambala zakhala pacha pamodzi. Umene unali mulandu olingana ndi masekshoni a mix of colors ndi mulandu kwa mulungu amene amatchedwa kuti God of Colors. Inu mufuna muvomera mukana, chilango chimenecho ndi chimene chinagwera mkulu oyang'anira dziko lino wachiwiri wake. Kuti zikumveka zimenezi. Tinalira koma imeneyo tisiye mbulangeti. Lero mukhoza kuloza chakwera, mukhoza kuloza ndani, koma kunali mulandu umenewu ophatikiza cha makalazi. Kazi kumveka kaya. Chilango chake chinagwera nda zikumveka kaya. Chipwirikiti chomwecho chinaonekaso usiku. Kazi kumveka zimenezi. Zipani zina zimaoneka kuti mmene zimalowa muchisankho zimalowa zitaberekesedwa cha mbendera za zipani zina zichatima zichakuti mgwirizano. Chinthu chimene chija chimapanga violate malamulo aza chisankho chochitika ku midima ku LCD. Kazi kumveka zimenezi. Zikumveka mpingo. So chimenechi ndi chimene ndimati ndikungokugalirani kuti ndi chimene chimachitika. Sono ine ngati nzika ya dziko lino ndikufunira ndi zabwino, ndikudziwa munali dyoko kuti mumve kuti mbendera yasankhidwa ndi ya chipani chiti. Imapita ndi mbendera ndibwereze, samapita president. Kazi kumveka, imapita ndi cha ndiye mbenderayo amene mwamuyimika ngati mtsogoleri ndi amene amasankhidwa. Ndiye chisawawa chidachitika, mbendera idasankhidwa ndi ina, koma tsopano ku mbendera zolumikizana kudayikidwa soja mtsogoleri. Kazi kumveka zimenezo. Simukumva chichewa. Mbendera zidata inasankhidwa ndi mbendera inayi, koma mmene imapita inalumikizana. Kazi kumveka zimenezi. So chinthu chimenechi ndi zinthu zofuna kufotokozera kwake
uzizifotokozera mwa nzeru. Chinthu china chimene ndichomaliza chandipanga kuti ndileke ndilankhule mokhulupirika chonchi LCD yonso osayipereka nachi. Zimene zimachitika dzulozi si mawu a Mulungu, ndi zandale zimene zilibe phindu lililonse pakati pa opembeza kuti zingandithandizire kulowa mu ufumu wa Mulungu. Choncho ineyo kukakamira kuulutsabe nkulandira chilango ndi boma ili ndikhala kuti ndalandira chilango pa zinthu zopanda pake chifukwa ndi zandale. Naona kuti kuli bwino ndisiye ndavomere awa akunena zoona ine ndikhale pe. Koma kukadakhala kuti zimene zimachitika zulozo zikukhuza mawu a Mulungu, ine lerolo LCD imeneyo ndikadanena ndithu ndipo ndikadayitumiza ngakhala akadaletsa chifukwa ndikanadziwa kuti muli mawu a Mulungu. Ndipo chifukwa cha mawu a Mulungu ine ndinasayinira kukonzeka kulandira chilango mpaka nditachita deliver choonadi cha Mulungu ku dziko lapansi. Ndiye ndidati ndazunzidwa chifukwa cha mawu a Mulungu chikanandikomera. Koma lero ndikakhale ndende ndilandire chilango chifukwa cha zinthu zandale zimene sizinthandiza chilichonse munthu, naona kuti zosathandiza chilichonse ndimvere zimene akuluakulu akuta anenazi. Kodi sikumvekana Mulungu? Mmenemu ndi mmene zilili tikunena pano. Tizipita pa 16 koma wosogolera wa dziko lino wasankhidwa dzulo, ndipo asankha mbendera. Mulungu akudaliseni mpaka tsiku limenelo. Amen. Tinatero kuti tikhala ndi phunziro limeneli, phunziro lidzingopitirira. Amen. Pamenepa ndiye kuti tiphwanya ndondomeko zakayendedwe ka chipembedzo lero. Amen. Tiphunzira pamenepa titoperepo pang'ono basi tibweranso mpaka pamene timalizire. Amen mpingo. Pakakhala mapulogalamu ena ndi ena amene angafunike kuti achitike mu mpingo, tiyeni tizinong'onezana, muzindipeza nkunduzira atsogoleri imanikayi pamenepo tipangeka iza kuti. Amen mpingo. So pano pa chiuzimbi lero tili ndi phunziro limene tikulitcha kuti mulole kuti nyenyezi yanu iwale. Amen. Tikaliyang'ana Baibulo mozama kwambiri likufotokozera kwambiri nkhani zokhuza nyenyezi. Ndipo mu Baibulomu tili ndi mavesi kapena kuti mawu ongoti nyenyezi akutchulidwa maulendo osatsikira 115. Nde kuti nkambiri kwa basi mawu amenewa akuti nyenyezi timapeza ngakhale pamene chilengedwe chimayala ku dziko lapansi. Tsono chikonzero cha Mulungu akamayang'ana nyenyezi, iyeyo ndi simbo ya mpingo wa Mulungu ku dziko lapansi. Ndipo kuchokera mu nyenyezi Mulungu wayikamo chinsinsi cha mpingo wake, utsogoleri wake, chiwalitsiro chake kuchokera mu nyenyezi. Pamene mwakhalapo panoka kuchokera tsiku limene munabadwa ngati munthu ndinu nyenyezi. Tamverani. Pamene Mulungu amayitana Abrahamu, tiyambire kumeneko bwa. Pamene Mulungu amayitana Abrahamu poyika lonjezo ndi Genesis chapter number 15. Omwe pamene Mulungu amayitana Abrahamu akumuwuza kuti Abrahamu tabwera ndikuwuze za mtundu wako wa iwe angakhale ukuoneka osabereka. Tabwera ndiakuti Abrahamu anatuluka panja. Likumveka Baibulo ndiakuti anayang'ana kuja kumwamba, ndiakuyamba kumfotokozera. Pano tili pa Bible study, tili pa maphunziro a Baibulo.
amene mwapapeza ndi Genesis chani imene tiye nyumbale wanga. Ndiye ndikupemphe mbale iweyo tatenga kampando kenako ndiye udzakhale apa kuti mawu akowo pachinkuza mawu padzimvekanso, chifukwa mawerenga kumeneko ndiye kunoko sumveka. Amen. Ambuye alemekezeke. Bale wanga uwerenga Bible ndiwerengere Genesis chapter number 15. Etiye mbale werenga Genesis chapter 15 verse ndiyo 5. Ndipo anatulutsa iye kunja nati, tayang'anatu kumwamba uwerenge nyenyezi ngati ukhoza kuziwerenga zimenezo. Ndipo anati kwa iye, zoterezo zidzakhala mbewu zako. Verse 6. Taimani pamene tandiwerengereniso verse limeneli ndi nkhani. Verse number 5. Ndipo anamtulutsa iye kunja nati. Taimani pamene kalani pansi mbale wanga. Bible likulankhula nkhani ya Abrahamu ndi Mulungu awiri. Mwanjira ina tikuona kuti Mulungu adalankhulapo ndi anthu ku dziko lapansi. Uthenga umene mukupeza pamenepo wa ndime yoyamba ya chapter number 15 verse number 5, mawuwo akulankhula ndi Mulungu, kulankhula ndi Abrahamu. Abrahamu anali munthu obadwa kwa mkazi, koma adapanga chisankho chovomera kuyitanidwa ndi Mulungu potuluka mnyumba ya atate wake. Abambo ake anali Tera, katundu wa chuma chambiri. Anatuluka mmenemo ndi kukakhala payekha, kukakumana ndi Mulungu kuti azikalankhulana naye. Chikayiko chimakhalapo kwa anthu ambirimbiri amene tikupembedza. Timayenda magulu awiri, gulu limene limangomva mbiri kuti Mulungu alipo, ndi gulu limene linamvapo kulumikizika ndi kulankhulidwa ndi Mulungu. Onsewa timapembedza nawo pa chalichi. Simunamve chichewa. Gulu limene limabwera kuno koma silingafotokozere zoona zenizeni za Mulungu. Ndiye pali gulu limene lingayimirire ndi kufotokozera zenizeni za ndani? Za Mulungu. Abrahamu akuti anayamba kulankhulana ndi ndani? Ndi Mulungu. Pamenepa si uthenga umene Abrahamu akulankhula, koma akutipa za zimene Abrahamu amalankhulana ndi ndani? Ndiye nkhani kunena kuti anamtulutsa chani? Panja. Koma zikumveka zimenezi. Bible likalongosola kuti anamtulutsa panja, akutipasa chithunzi chakuti Abrahamu anali ndi nyumba yake. Mwanjira ina anali ndi zochita zace, analinso ndi chuma chace. Kodi zikumvera zimenezi? Koma wanena ndi Mulungu akuyenera kumpezera malo amene angakalankhule naye za kukhosi kwake ndi zimene Mulungu akufuna. Zikutengera Abrahamu kuvomereza. Anatuluka nyumba yace nakhala panja, pamalo pamene angakale ndi kuthekera kokumana ndi Mulungu wake. Tili ndi nyumba zathu, zikhulupiriro zathu, maganizo athu, chuma chathu, zofuna zathu. Tamverani. Ndiye kayo munthu amene amalolera kukwirira ulemerero wake panja. Kukwirira ulemerero wake iyeyo nkuvomereza kukhala payekha, chifukwa Mulungu wamuuza kusuntha position imene ali kuti akalankhule naye. Tili ndi gulu limene limakakamira kufuna kuti pa zimene iwowo akukonda Mulungu ndi awalondole iwowo, azikawuza pa zimene iwowo alizo ndi azilankhula ndi Mulungu. Ndikumveka kodi?
zimene mukukonda mumafuna mukhale muzitizo muzimenezo ndiye muzimuyitana Mulungu abwere mteritole yanu azilankhula nanu. Nkumanena kuti Mulungu analeka kulankhula ndi ine. Masiku ano sitikuona ngati mmene ndinkakhalira kale yayi. Kale munthu ne ndinali chiwanga, munthu ne ndinali wamphamvu m'mapemphero, ndinkasala chakuti kunena zambiri zimene iwe unali. Ndikumanena kuti akuoneka ngati Mulungu wandisiya. Ayi, iweyo ukufuna Mulungu abwere muzochitika zako, ndiye uzikhala kuti ndiwe opembeza pamodzi ndi zochitika za ndani za iweyo. Zosatira zache timakhala malo amodzimodzi omwewo, nkumayendera zakale, nkumayendera mphamvu zakale, nkumayendera luso lakale, osapeza zochitika zina zimene Mulungu angafune kulankhula nafe chifukwa pa zimene ifeyo tili. Ameni mpingo. Tikufuna Mulungu atilankhule muzitizo, azikhala nafe kuzofuna zathu zomwezo, tizilalikira bwino tili muzofuna za mtima wathu. Kodi zikumveka zimene? Tizikaphunzitsa mawu anthu azikadalitsika koma tili muzofuna za mtima wathu, osavomera kusuntha kaye. Abrahamu anavomera kutani kaye? Kutuluka. Tiye mbale wanga werenga verse imene. Verse number 5. Ndipo anamtulutsa iye kunja nati, tayang'anatu kumwamba uwerenge nyenyezi ngati ukhoza kuziwerenga zimenezo. Ndipo anati kwa iye, zoterozo zidzakhala mbewu zako. Amen. Sono tikumva pano kuti Mulungu analankhula ndi Abrahamu atamtulutsa, ndi akuti Abrahamu yang'ana kuchani? Kumwamba uonesha nyenyezi. Ndi akuti ukaona nyenyezi zoterozo kodi ukhoza kuziwerenga? Amen pingu. Ndi akuti zoterozo chifukwa ukukanika kuti zidzakhala chani? Mbewu zako. Nosatamverani. Ndiye kuti tikamanena za mtundu wa Mulungu tiyenera kuganizira bwino kwambiri kuti dzina loyamba la ana a Mulungu ndi nyenyezi. Kodi zikumveka zimenezi? Simbo yoyamba imene Abrahamu okhulupirira anabwera akumuwuza kuti iweyo udzalamulira pachani? Pa nyenyezi. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Tsopano muli chiwerengere pa buku lomweli, ndimafuna kuti inu ndi ine tipitenso ku buku la Yesaya chapter number 14. Amen. Chapter number 14. Tingoyamba kuwerenga verse ya number 13 ngati sindikulakwitsa. Verse number 13. Ndipo iwe unati mu mtima mwako, ndidzakwera kumwamba, ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. Imani pamene. Kodi tili limodzi mu phunziro lake? Tikumvana eni? Alipo akutayika ngati? Ndikulongosola kuti mulole kuti nyenyezi yanu itani? Iwale ndiye phunziro lathu. Now, tapeza kuti dzina loyamba la mtundu wa Mulungu pamene Mulungu amalankhula ndi Abrahamu, amene inu ndi ine timamutcha kuti tate wa chikhulupiriro, ifenso ndife ana a iyeyu. Mulungu akumutulutsa m'nyumba mwake ndi akumuwuza kuti uonesha mawu akuti ona nyenyezi, mtundu wako ndi chani? Ndi nyenyezi. Kapena kuti otsatira iwe, obadwa mwa iwe, akadzakhala ku dziko lapansi adzakhala chani? Nyenyezi. Zikumveka zimenezi? Amen. Uthenga umenewu ukumveka kiliye muchinenero chimene Lucifer amamva kumwambako
pamene mulungu anali ndi pulani yofuna kulenga munthu ku dziko lapansi, akudziwa kuti mulungu adzayika nyenyezi zace ku dziko lapansi. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Naye Lucifer, tamverani, tawerenga mbale wanga Isaiah chapter 14 verse 13. Ndipo iwe unati mu mtima mwako, ndidzakwera kumwamba, ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. Amen. Yesaya akunena kuti ndipo iwe unati. Sopanotu mukanena mawu akuti ndipo iwe unati opezeka m'buku la Yesaya akulankhula pamene popoyonso ndi Mulungu uti yemwe uja anamtulutsa Abrahamu ndi kumuwuza kuti mtundu wako udzatchedwa nyenyezi ku dziko lapansi. Amen. Sopano Mulungu yemwe uja akulankhula ndi inu ndi ine, koma ngati mawu achizunzulo, mawu omudziwisa Lucifer chimene anapanga. Ndi akunena mawu, uwerenge mbale wanga ubwerezenso kawiri. Verse number 13. Ndipo iwe unati mu mtima mwako, ndidzakwera kumwamba, ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. Amen. Choyambirira chichewa cha Baibulo chikugwiritsa ntchito mawu akuti ndipo iwe unati. Amene akulankhula mawu akuti ndipo iwe unati ndi ndani? Mulungu. Anati ndani? Lucifer. Kodi zikumveka zimenezi? Tadikira ndikuuze. Mulungu amadziwa za mu mtima. Amen. Simukapeza pamene Lucifer adalankhulira mawu ati amene wawa. Amen. Mulungu ndi amene akuulula chinsinsi chimene chili mu mtima mwa Lucifer kuti ululira ife zimene Lucifer amalankhula, zimene Lucifer amaganiza. Amen. Ndimafuna ndinene kuti pamwamba pa utumiki, pamwamba pa mkhristu, pamwamba pa munthu ophunzira mawu a Mulungu pamakhala chinsinsi cha kulankhula kumene Lucifer amakalankhula ndi munthu mkati. Kulankhula kumeneko timachita nako tsoka pa mpingo pano palibe amene amamva kuti Lucifer akulankhula ndi munthu. Amen. Kodi umveka ine? Amen. Tsoka lina ndakuti pali ngakhale ena amene sadziwanso kuti Lucifer akulankhula nawo. Iwowo amaona ngati ndi nzeru za maphunziro pamene ndi Lucifer akuda mwina ndi PhD ikundiuza kuti ndichite chakuti ali Lucifer akuda lina akulankhulana nawo. Tamverani, Lucifer amalankhula ndi anthu chifukwa Lucifer akalankhula chimakhala chinsinsi close. Amene amadziwa zimene Lucifer amalankhula ndi Mulungu. Kotero kuti inuyo ndipovuta kwambiri ngati simukhala ndi Mulungu mu mtima mwanu kuti mumve saundi ya kulankhula kwa Lucifer. Muziziganizira kuti munabadwa anzeru pamene mukupanga decision itiyo yolakwikayo. Kodi zikumveka zimenezi? Mukayimirira nkumalankhula ndi anthu muziziona kuti iniyo zimene mukulankhulazo zikuposa aliyense, koma ili decision yochokera kwa Lucifer. Chifukwa Lucifer amalankhula, koma amene amamva chinenero cha Satana ndi ndani yekha? Ndi Mulungu. Tamuona Lucifer akulankhula m'maufumu. Anthu ndikumaganiza kuti yalankhula ndi nduna ya zachilengedwe, koma ali nda Lucifer. Inu mudzangodabwira zowawa zimene mukukumana nazo m'boma lanu zotuluka ku nduna ya zachilengedwe. Lucifer amalankhula ku nduna ya zachuma. Inu ndikumangolandira zosakira zachuma ali Lucifer atalankhula. Chifukwa chakuti palibe munthu amene ali ndi kuthekera kumva mawu a Lucifer, ndi Mulungu yekha. Timazunzika mu silent. Kodi zikumveka zimene? Anthu timapanikizika osamadziwa kuti ndi Lucifer amene akulankhula nafe.
chipweteko, zowawa zimayenda pamodzi ndife pamene Lucifer lakuta akulankhula. Koma ine nabwera nkhani pano kuti angakhale ndi chinsinsi yakwana nthawi pa mpingo wake yakuti anthu achita ubwenzi ndi Mulungu, kuti azimva Lucifer akamalankhula, kuti mukamatulusa ziganizo zanu kuonekera ku dziko, kuonekera ku mpingo, kuonekera pa banja, muzikhala mutamva kuti walankhulayi ndi Lucifer nsachite, akulankhulayi ndi Mulungu ndichite. Kodi zikumveka na Mulungu zimene? Bible likuti chani pamenepo? Akunena kuti ndipo iwe unati mu mtima mwako. Mtima ndiye mpingo, mtima ndiye Chikhristu, mtima ndi umene ukapange inu kulowa mu ufumu wacha umenewu. Lucifer akamalankhulamo mwauponya ufumu wacha, musamamulole kukhala ndi gawo lolankhulapo. Amen. Kodi zikumveka zimene? Ameni. Mtima wanu mudziona kuti ndi bwalo kuchokera ku malingaliro anu. Kodi pamenepa mwachuka mmawa mukuganiza chani? Ameni mpingo. Mukufuna chichitike ndi chani? Ma decision anu, kaganizidwe kanu, kachitidwe kanu, kamfundo zimene mukuzifuna, kodi mumazindikira amene akulankhula nanu mamawa? Mukamapita ku business zanu, mmene mukachitire mukakafika. Amen. Mmene muchitire mukabwera ku church, zimatheka kuti pamene mukupita kuzochitika zanu mwalankhulidwa ndi Satana koma inu simukudziwa, ndiye kumene kuja mumakaonesera umunthu, ndi pamene anthu ambiri amalepherera kukhala akhristu chifukwa sadziwa kulankhula kwanda kwa Satana. Ameni mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni. Ameni. So Bible likulankhula mawu pamenepo ndi akunena kuti chikadzalowa chinthu chimene chichi mu mtima mwanda mwa iwe, udzati ndizakweza mpando wanga pamwamba pacha pa nyenyezi. Sono nimafuna ndinene kuti mwaziona nyenyezi ku Genesis chapter number 15 ndi inuyo ana a Mulungu eti kotera kuti inuyo panoka ndinu mbewu ya achikhulupiriro, ndinu nyenyezi. Koma lero mkati mwa phunziro ndinena kuti star versus star. Kazi kumveka zimenezi? Nyenyezi ikumana ndija ndi nyenyezi pasopo. Ameni mpingo. Kodi kumvana pa? Ameni. Ameni. Mwaziona nyenyezi zatuluka pa Genesis chapter number 15. Apanso zikutuluka cha nyenyezi. Tiye mbale wanga wele ngazione wanu. Verse number 13. Ndipo iwe unati mu mtima mwako, ndidzakwera kumwamba, ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu, ndidzakhala pamwamba pa phiri la Kamu, malekezero akumpoto. Verse 14. Ndidzakwera pamwamba pa mitambo, ndidzafanana ndi wamwambamwamba. 15. Koma udzatsitsidwa kunsi kumanda, kumalekezero adzenje. Bwererani mutunda pang'ono. 15. Koma udzatsitsidwa kunsi kumanda, kumalekezero adzenje. Amen. Amen. Mwamuona pamenepa ameneyi mchiheberi Lucifer akutchedwa kuti Hirihiya akutanthauza kuti the bright star, nyenyezi yowala. Kodi zikumveka zimenezi? Now akulankhulayi ndi Hirihiya akuyima pa vesi limene lili nayenso ngati nyenyezi. Amen. Ndiye kuti tili ndi nyenyezi za Mulungu, ndiye tili ndi nyenyezi za Satana. Mwanjira ina nyenyezi versus nyenyezi. Amen. Ana a Mulungu, khala pansi mbale wanga. Ana a Mulungu tamverani. Ngati timaona kuzunzika
pa nyumba zathu. Inuyo ndinu nyenyezi. Amen. Koma pakati pa nyenyezi imeneyi pamatuluka so nyenyezi ina. Ndi nyenyezi ziwiri zimene zimalimbana m'nyumba mwanu. Amen. Ndipo mwatsoka ikazima yanuyo imene imawala ndi iti? Muyezo wa nyenyezi m'nyumba mwanu ndiye muyezo wa Chikhristu chanu m'nyumba mwanu, wa makhalidwe anu mu mtima mwanu. Amen. Kodi mbali yaikulu ya moyo wanu mukuyenda mchigonjetso ngati owala a Mulungu, kapena opanikizika ndi kuponderezedwa ndi ziwanda m'nyumba mwanu? Zizindikiro zakuti inu si nyenyezi ya Mulungu ndi kuchuluka kwa maulemerero akumidima m'nyumba zanu. Kodi numveka? Amen. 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 Ngati nyenyezi imayenera kutuluka imene ndiye izita. Ndikayang'ana ku dziko lapansi ndapeza kuti nyenyezi zambiri zinaponderezedwa sizikuwalanso. Amen. Mukati muyambe business ikuwala, mukati mukayambe ntchito inuyo mumakapezeka apansi kwambiri otsalira kuzochitikazi. Ndi chizindikiro chakuti nyenyezi yanu sikuwala. Kodi zikumveka zimene? Ku dziko lino lonse lapansi timadziwa tikanena kuti awa ndi star, kundale kuli ma star. Zikumveka eh? Koimba Star. kumpira Master. ndi mapuleya osenga. Pa season pamakhala ja star. Zikumveka zimene zwe? Amen. Tonse timadziwa kuti chaka chino star ndi uchi. Kodi zikumveka zimene? Masizoni onse amene ana a Mulungu akukhala kufikira lero ndi cholinga cha Mulungu kuti kumene kuzimu kukhalenso cha mastar. Nda amene tikwasowa ku end time kuti kutulukana cha mastar. Amene ngakhala ya Lucifera itawala iyi iwale kuposa cha ya Lucifera. Kodi zikumveka zimene? Imene ingakhala itafuna kupondereza koma pakati pa chiunikiro imeneyi ikhale chani? Ikhale chiunikiro cha nyenyezi zinazi. Koma ndikayang'ana Abrahamu akutulusidwa panja. Kodi zikumveka zimene? Ndakutiwerenga. Amen. Amen. Uwerengeja Nyenyezi. Ndikangontulusa munthu pano pa chiusimbi usiku mapemphero wafika usiku 9 kuno. Ndiye tonse tituluke cha panja tiyang'aneko cha kumwamba. Kodi zikumveka zimene? Tiwerenge nonsenu muyambira kupeza nambala ya nyenyezi zimene zikuwala kwambiri. Chifukwa kuli zina zimene zachitika mdima koma ndi cha Nyenyezi. Kai koma ine ndikumveka? Amen. Ndikuphunzitsa pa? Amen. Amen pi. Amen. Mupeza kuti kuli nyenyezi zina zikuwala koma pali zina sizikuwala iya. Amen. Chithunzi chimenechi takhala nachoni pano pa chiuzipi. Amen. Mukuziona nyenyezi zina ndi nyenyezi koma tikati tiwerenge pano sititani imeneyo sikuunika. Amen. Ndi chifukwa chake ndikuti talolani kuti nyenyezi yanu iwale inu. Ndi nyenyezi Abrahamu watuluka akungoona choti mbulu kuti awerenga akuta zachepa. Amen pi. Sizikuwala. Mwanjira ina zikuderereka. Somano musaiwale ndikukumbuseni Yesaya akutiuza kuti kuli mtundu wina wa nyenyezi pano. Ndiye chatuluka kai chinyenyezi chachikulu. Chikuchedwa Lucifer. Ili here bright star. Mind you, be careful. Imene na Yesu ali ndi nyenyezi zache zimene akupanga nazo operate ku dziko lacha nyumba. Mukatembenuka mtima ndinu nyenyezi.
Lucifer amatumiza moso cha nyenyezi. Kuti nkhondo ili pakati pa nyenyezi ndi cha nyenyezi. Kodi zikumveka zimene? Ameni. Kotero kuti ngati mumamva kuponderezeka kusayenda bwino kwa zinthu, zindikirani kuti kusayenda bwino kwa zinthuku ndi kuponderezeka kwa nyenyezi yanga. Nyenyezi yanga sikuwala ayi. Ameni pi. Kodi zikumveka zimene? Zolinga zanga ndikapempha kwa Mulungu sizikukwaniritsidwa msanga chifukwa nyenyezi yanga sikuwala iya. Ameni pi. Chifukwa nyenyezi izizi zopezeka pa Yesaya chapter number 15 zikuyenda mdziko lapansi ndikumapondereza nyenyezi za Mulungu. Ameni pi. Koma njadika nitakuuzani, Mulungu amayika cha nyenyezi ku dziko lapansi chifukwa ndiye mwini wake. Amene inu ndi ine lero tikale ndi chithunzi cha nyenyezi zimenezi. Mwayiona nkhani pano ndiye kuti inuye muime pano nyenyezi versus cha nyenyezi ku dziko lapansi. Inu ndi ana Abrahamu, dzina lina la inuyo la mtundu wa Mulungu ndi nyenyezi. Kodi zikumveka zimenezi? Sopano tipite ku buku lija limati tiyambira kuwerenga. Tilisatire Bible likuti chani nkhani imene. Revelation chapter number 3, chivumbuluso 3 verse number 1. Verse number 1. Pali mawu osogolera kalata wachisanu wa kwa mpingo wa ku Sarde. Verse 1. Ndipo kwa angelo wa mpingo wa ku Sarde lemba, izi anena iye wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Ndidziwa ntchito zako kuti uli nalo dzina lakuti uli ndi moyo ndipo uli wakufa. Amen. Bible linena kuti kwa mpingo wa ku Sarde lemba. Zikumveka kodi zimenezi? Amen. Izi anena ndinda Mulungu. Iya inde muwerenge ndi. Izi anena iye wakukhala nayo. Ndimafuna mawu akuti izi anena iye. Amen. Ndiye kuti paliponse pamene mupeze kuti pakukambidwa nkhani za nyenyezi akulankhula kuzipanga indozi nyenyezi si munthu. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi ndani? Ndi Mulungu mwini wake. Munapeza kujaku akuti tiye anali Mulungu. Amen. Mukapita ku Yesaya amene akukaunika nkati ndikumuulula kuti iweso tu mmene ndikukuonera naweso ndi nyenyezi yoti uzichimwisa anthu kudziko lacha ndenda kuona mu mtima mwawo waona ndinda Mulungu. Ndikuti chinsinsi cha ana a Mulungu m'dzina la nyenyezi chili m'dzanja la Mulungu mwini wake. Amen. The Bible likuti bwanja kuti izi anena iye wota wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Imani pamene mukamamva zakuti Mulungu wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri, iniyo Bible mmanyumva bwanji? Mumaona kuti pamene pakunena chani? Ikuchuluka tu mizimu. Amen. Unakhalapo ndi ganizo loganiza kwambiri pamawu amene abale yanga ukalipo wina anganikira comment. Munazama apo tsiku lina ndikuganizira nkhani imene. Kodi Mulungu amati Mulungu ndi cha? Mzimu. Amati mizimu ngati? Mulungu amati ndi cha? Mzimu. Kusonyeza kuti ndi cha? Apa mizimu ingati mpaka 7. Munakhalapo kuganizira nkhani imene? Amen pi. Amen pi. Amen. Mwaulamuliro wa Mulungu mwini wake kumwamba nthaka ino kufikira tsiku la kubwera kwa Yesu tiyenda mzigawo 7. Amen. Kodi mukundimva ine?
tiyenda mzigawo zinga 7. Amen mpingo. Ndipo gawo lililonse la magawo 7 Mulungu wakala akukatumikira kolingana ndi gawo litiro limene. Kotera kuti mmene Mulungu anachitira ndi gawo loyamba si mmene anachitira ndi gawo lacha, si mmene achitira ndi gawo lachi 7. Zikumveka pamene? Amen. Wowana masomphenya sopano akuona kuti mizimu indinga 7. Amen. Ndi mmodzi koma makalikalytics amene Mulungu wakhala akuchita wayenda mzigawo zinga 7. Amen. Kotera kuti inu ndine lero tili pa mzimu wa nambala cha 7 wa Mulungu. Mwanjira ina Mulungu uyu wakhala ali ndi anthu ake nyengo zonse msapuse mpaka lero. Ndiye in charge oyang'anira nyengo mamelenium amene ati akhalepo mpaka na nyengo yosiriza ya nambala 7. Iyeyi ndi in charge si United Nations. Iyeyi ndi in charge si Russia. Uyuyu ndi in charge si America, si China, si Japan. Ndi uyu ali ndi mwini wake wa chilengedwe chonse wakalapo nyengo zonse zinga 7. Kodi zikumveka zimene za Mulungu? Amen. Wakalapo nyengo zonse zinga 7. Tamvera mu 7 imeneyi Mulungu wakala ali ndi mpingo nyengo yoyamba anachita operate ndi mzimu poyendetsa mpingo wa Mulungu. Sukhala okha mpingo kudziko umakhala ndi Mulungu. Kotera kuti nyengo ya mpingo oyamba mzimu nambala 1, nyengo ya chiwiri, ya chitatu, ya chinayi mpaka ya 7 Mulungu wakhala akuyenda kupanga operate ndi mizimu ndi mpingo wake. Nchifukwa chakenso apa tikupeza kuti akalatawa akupita ku mipingo inga 7. mipingo so 7. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimene? Ndiyakuti izizi amene akunena ndi amene ali ndi mizimu inga 7. You are not alone. No matter chisauso chikubwera inu simuli nokha chifukwa inuyo ndi nambala yowerengeka pamaso pa Mulungu. Amen. Amen. Imene akukuwerengerani ngati mmodzi mwa amene mudzawale pakati pa mdima ngati nyenyezi zotuluka kumapeto pamene dzuwa la nyengo ya nthawi yapansi pano lizikapita kolowa. Mwezi ukakasiya kuwala kwawo, dzuwa likazasiya kuwala kwawo, adzayenera kusiya cha nyenyezi kuti zimaliza dongosolo la usiku kuti kuche mmamawa pamene Yesu akubwera. Amen mpingo. Kotera kuti nyenyezi ndi mizimu zikupezeka pa buku limene tawerenga m'bale wanga mutsike. Taipeza mizimu inga 7. Verse number 1. Ndipo kwa ngelo wa mpingo wa kusade lemba izi anena iye wakukhala nayo mizimu 7 ya Mulungu ndi nyenyezi 7 ndidziwa ntchito zako. Taimani pamene izizi amene akulankhula ndinda Mulungu wokhala ndi mizimu inga 7. nyenyezi 7. Ndini nkhani pamene pampingo. Nyenyezi kuyimira mtumiki, kuyimira otembenuka mtima, simayenera kukhala yokha. Pafupi ndi nyenyezi pamakhala mzimu wa Mulungu. Pamene nyenyezi ya Mulungu ikuzima ndikuwala nyenyezi za pa Yesaya chapter number 14. Ndipo nyenyezi iliyonse imakhalanso ndi mzimu wa chiwanda pamodzi naye. Kodi zomveka izi? Imene ikuwala mbanja mwanu ndi iti? Pakuti akazanu ndi nyenyezi ya kumdima iyi ya Lucifer. Amuna anu ndi nyenyezi iyi ya Lucifer. Ndiye pamvumbi nawo pakuchita maonekedwe machitachita zizindikiro za eni yaka nyenyezi zimene ndi ziwanda zivuta zitani nyenyezi sikhala cha yoka. Amen. Ndi mmene mukuonera inu otembenuka mtima mbanjamu ndinu nyenyezi ya Mulungu. Pafupi nanu paliso mzimu
kwa Mulungu. Ndiye kuti imeneyi ndi nkhondo, ndi chifukwa chake nkhondo ya Chikhristu, nkhondo ya dziko lino ikuyambira m'manyumba, m'mabanja. Mwatsoka inayi ndi nyenyezi ya kundima, inayi ndi nyenyezi ya Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Ndiye nyenyezi ya Mulungu imayenda ndi mzimu mpaka zigawo sefi, siri yokha nyenyezi. Amen. Amen. Nazo nyenyezi za kundima zimayenda so ndicha, nchifukwa ndi kuti nkhondo yagona pakati pa nyenyezi ndicha. Mukuyiona bwanji nkhondo ya nyenyezi zimenezi? Nyumba ikuyenda bwa chikuwala kwambiri ndicha, zolephera zikachuluka, ndiye kuti ikulamulira ndi nyenyezi yakunja za kumidima. Amen. Mpingo, mwayiona kani pamene akutiuza kuti Yesu Khristu ndi amene akuyimira ngati chani pano? Nyenyezi. Akuti amene amayendayenda pamodzi ndi mizimu so ingati 7. Amen. Mpingo, ndiye kuti tsopano pano buku la chivumbuluso likutipasa ndondomeko ya nkhani za uthenga opita ku mipingo ingati 7, koma akutipasa pamodzi ndi nyenyezi. Tikumvana kuti ine ntati ndilekere pano osapitiriza uthengawo. Ndinu nyenyezi ya chiwalitsiro cha uthenga osiriza wa kumapeto, kapena ndi nyenyezi za kundima zimene zikuyendesa chalichi? Amen. Mpingo, Amen. Tamaliza mbale wanga kuti tipite pa buku lino. Izi anena iye wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Ndidziwa ntchito zako kuti uli nalo dzina lakuti uli ndi moyo ndipo uli wakufa. Verse 2. Khala odikira ndipo limbitsa zotsalira zimene khala odikira. Chokako kumene kumbale wanga chivumbuluso chapter number 2 verse number 1. Verse number 1. Kwa mngelo wa mpingo wa ku Efeso lemba. Izi azinena iye amene agwira nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'dzanja lake lamanja. Imani pamene izi amene akulankhula ndi amene wagwira nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'dzanja lake. Amen. Amen. Mpingo, Amen. Chisimikizo cha mayitanidwe anga, chisimikizo cha mayitanidwe anu ndi kukhala kwanu kwa m'dzanja la Mulungu ngati nyenyezi. Nyenyezi imeneyi, mastar amenewa ndi amene ali m'dzanja lacha, chifukwa ku dziko lapansi tili ndi mastar andale sali m'dzanja la Mulungu. Tili ndi mastar oyimba sali m'dzanja lacha, tili ndi mastar ampira sali m'dzanja la Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Koma okhawo amene ali m'dzanja la Mulungu ndiye nyenyezi zimene tikuziyembekezera. Sotamverani, mudzakhala pamtetete mpaka liti osabwera kwa Mulungu kamba ka chikondi chanu cha dziko lapansi? Yakwana nthawi yakuti munthu achoke m'dziko na abwere kwa Mulungu. Amen. Mpingo wa Mulungu, kodi tikumvana pa? Kodi inu ndinu nyenyezi zowala pamaso pa Mulungu, akukuyembekezerani kuti iniyo muwale. Amen. Mpingo, muziwalitsa bwa ndi pamene mukuziunguza kukanika kwanu, kulephera kwanu, kufoko kwanu, madwale anu zimene iniyo zikukupanikizani, nimubwere pa mawondo kupembera pa Mulungu, mumapanga nyenyezi yanu kutaniso kuwalanso kawiri ndiye timayenda. Amen. Mpingo, Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. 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 Tikuwerenga buku limeneli la chivumbuluso mmene tikupezamo nkhani zokhuzana ndi nyenyezi. Amen. Mpingo wa Mulungu. Amen. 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 Tawerengani buku la chivumbuluso chapter number 2 verse 26 ndi 28.
verse number 26. Ndipo iye amene alagika ndi iye amene asunga ntchito zanga kufikira chitsiriziro, kwa iye ndidzapatsa ulamuliro wa pa amitundu. 28. Ndipo ndidzapatsa iye thanda. 29. Taimanikaye pamene munthu ameneyu ndidzampasa ulamuliro, ndipo iyeyi ndidzampasa iye thanda. Amen. Amen. Mpengwa Mungu. Kodi zikumveka zimene zana Mungu? Ndimafuna ndipemphe kuti ndisadapitilire vesi limeneli, alipo angayimirire ndikuyambisa kundipasa nyimbo imodzi ya mbuku. Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndi nyenyezi, khamu lonse lakumwamba munganyengedwe ndi kuzigwadira. Amen. Zikumveka Amen. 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 Anyamata nzanga ziyo yabata ya nyenyezi. Kodi zikumveka? Amen. Anyamata nzanga asilamu amwezi. Kodi zikumveka zimene? Amen. Anyamata nzanga achikristu adzuwa. Bible likuti zolengedwa izi tisamale nazo. Bible likulesa kuti zimene zitisazita Sazigwadire. kapena kuzita sota tamverani. Tayambira kuti inuyo ndinu nyenyezi. Amen mpingo. Amen. Musatayike tu pamene. Amen mpingo. Ndiye pano Bible likunena kuti inuyo ndicha Nyenyezi. ndiye Bible likayamba kunena kuti koma nyenyezi zimenezi musachita mistake kuzita Kuzigwadira. so pano tu kuli nyenyezi kuno zakuti zikagwira malembawo anthu wose kuyamba kuzilambira. Amen. Amen. Zavuta kwambiri chifukwa nyenyezi zimene zikuyimira achikhulupiriro, tili ni nyenyezi m'mipingomu zimene zikulambira. Zikumveka kodi? Utumiki wonsewo umanena iwo. Amen. Zikumveka kodi? Tikumvana kodi? Zinayambira kumeja teni nyenyezi zasika mpaka kukafika pa meja 1. Anthu ndi mafollower a nyenyezi zipizo. The Bible likuti samalani mungayambe kulambira ja Nyenyezi. kodi zikumveka zimene zana Mulungu? Amen. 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 Kodi mtumiki ndi woti mumulambire ngati? Iyeyi ndi wowalitsa uthenga waja Wabwino. koma kulambira mulambire nda chifukwa chani anthu tikufuna ulemu kuti anthu azitilambira. Bible lidanena kale kuti kuchenjeza kuti musazalambire cha nyenyezi. Amen mpingo. Amen. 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 Musazilambire chanicho. Nyenyezi. So pano ana Mulungu tisamale kwambiri ndi zipembedzo zimene zingatilamulire kuti tizilambira azitumiki. Chifukwa azitumikiwa ndiye nyenyezi zathu. Amen. Zikumveka eti? Amen. Ndi atumiki talemekeze koma atumiki tisalambire. Kodi zikumveka na Mulungu? Amen. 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 Ngati unayambisa chalichi kuti azikulambira wambwita. Poti kuona kukulambira iweyo. Bible likulesa kuti nyenyezi zisalambiridwe iyayi. Chifukwa tonsefe ndakapolo anzace anda Amulungu. Amen mpingo. Bale wanga tatawa kumeneko ndini mavesi awiri oti tithani nawo pano. Yobo chapter number 38 verse number 32. Yobu chapter number 38 verse number 32. verse number 32. Ungatulutse kodi nyenyezi nyengo zawo monga mwa malongosoledwe yawo, kapena kutsogolera
Mlang'amba ndi ana ache. Amayi ndi abambo ndi mawu apa mtima pa Mulungu kudalira atumiki a nthawi ya pansi pano amene agwiriza choonadi ndi akuchita challenge. Musanchitise manyazi Mulungu akulankhula mawu. Tiye m'bale wanga. Ungatulutse kodi nyenyezi nyengo zawo monga mwa malongosoledwe awo? Iwe Yobo, iwe dziko lapansi, kodi ungatulutse nyenyezi muchosungiramo chawo monga mwa malongosoledwe awo? Zosatheka. Anthu akuyesesa kuti azibalalise nyenyezi zimenezi, koma Bible likuchita challenge kuti kodi Yobo ungatulutse nyenyezi monga mwa malongosoledwe awo? Nyenyezi za Mulungu zimene zili dedicated kwa Mulungu, angakhale dziko lapansi litakonza ndondomeko ya mtundu wanji, palibe amene azazibalalitsa. Zidzakhala chimozimozi. Angakhale dziko lapansi lingasonkhanise makobiri, nyenyezi zidzalalikira uthenga wabwino. Angakhale dziko lapansi kutabadwa akazi okongola, nyenyezi zidzalalikira uthenga wabwino. Angakhale dziko lapansi litasausa ndi njala, nyenyezi zidzalalikira uthenga wabwino. Nyenyezi zimenezi zidzalalikira uthenga wabwino chifukwa zimenezi zidzalalikira uthenga unseason. Munyengo ya mvula atayimirira, ndani adzatulutsa muchosungira chawo nyenyezi zimenezi? Pali chidaliro chimene Mulungu akudalira uthenga wosiriza umene udzachitika. Zivute zitani pamene ena azidzagonja, Mulungu adzakhala atasunga nyenyezi muchosungira chake, ndipo akuchita challenge. Ndani amene adzazitulutsa kumeneko? United Nations izirepera nyenyezi zimenezi. Maboma a dziko lapansi azirepera nyenyezi zimenezi chifukwa woweruza mulandu adzakhalako. Mulungu adzakhala ndi anthu ache nthawi zonse. Pamene anthu akuleka kupembedza Mulungu, nyenyezi zimenezi zidzabisala. Zina zibisala kumphanga, zina zibisala m'matauni, zina zibisala m'misi. Angakhale patavuta patatani, nyenyezi zimenezi zidzasungika ndi anthu, zidzasungika ndi Mulungu. Pa vesi m'bale wanga. Ungatulutse kodi nyenyezi nyengo zawo monga mwa malongosoledwe awo? Kapena kutsogolera Mlang'amba ndi ana ache? Ungatsogolere Mlang'amba ndi ana ache? Zitheka? Zitheka? Mwauzi wa Mlang'amba mche wa ndani ba? Bambo wanga Mlang'amba nchani? Waha. Makosana ndi mpango wapakati pa usiku Mlang'amba zimayenda in order, ndipo chimaoneka kuti ndi chinzera koma chimodzi, koma ndi chinzera cha nyenyezi. Sindikudziwa na Mulungu ngati mukuchiona chinzera cha nyenyezi ku dziko lapansi chimene chaima mchikhulupiriro ndi kupembedza Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi. Zikumveka kodi? Likamatembenuka dziko sizimayenda balala. Mlang'amba amatembenuka chonse limodzi, ayang'ana kummawa. Pamene dzuwa likubwerera, Mlang'amba amayenda pa laini ndi kutembenukira yense kucha. Amen mpingo. Amen mpingo. Amen mpingo. Ndikulakalaka ndikadaona Mlang'amba pano pa mpingo, ndikudabwa amayenda bambo kuti nyenyezi zili balala. Pamene Mlang'amba ukuyang'ana kummawa, chonse chimayang'ana kucha kummawa. Sizimatengera kuti ena avomere, ena akane, ayi. Ena apembeze choyang'ana uko, ena apembe, ayi. Ndi Mlang'amba umayenda mu chanelo chake, chikamatembenuka na yenso amatembenuka. Ndiye pali mtsogoleri. Tiwerenga mu bwerezani vesi. Kapena ungatulutse kodi nyenyezi nyengo zawo monga mwa malongosoledwe awo? Kapena kutsogolera Mlang'amba ndi ana ache?
33. Kodi udziwa malemba akuthambo? Tabwerezani kapena kutsogolera cha? Kapena kutsogolera mlalang'amba ndi ana ache? Kodi zikumveka zimenezi? Mungatsogolere mlalang'amba ndi ana ache, ndiye kuti mlalang'amba ali ndi ana ache. Amen. Amen mpingo. Mlalang'amba ali ndaka? Ali ndi amache. Amache a mlalang'amba ndi Yesu Kristu. For Bible atiuza kuti iyeyo ndi nyenyezi ya kumawa, nyenyezi ya tanda. Amen. Amen. Amen mpingo. Amen ndiye kholo lacha kumene nyenyezi simenzo. Mukafunsa bambowa akuzani kuti maso anu akamaponya kulondola mlalang'amba mumakapeza kuti kutsogoloko kukuoneka zinyenyezi zina zikuoneka zowalako zikulu. Amen. Kusiyana ndicha ndiye kuti nyenyezi zonse zimene zimakhala mu mlalang'amba mayi wawo ndi nyenyezi zazikulu zimene zimakhala kutsogoloko. Amen. Zimenezo zikayamba kulowa kuzima chosechi sichimaonekanso. Ndi unama kwadi baba? Akangozima ameneyo chosechi sichimaonekanso. Anazimapo tamvera mpaka mpingo dziko lonse unaenda pa dark ages zaka 400 uthenga wabwino kulibe atalowa mlalang'amba. Kodi zikumveka namu? Ndipo lero anamu kumeti kupitaka mlalang'amba akupita sokota kolowa. Akalowa mlalang'amba Bible likuti anamwali wokongola ndanyamata adzatamanga uku ndi uku kufuna mawu a Mulungu koma sasa wata akadzalowa mlalang'amba choonadi cha Mulungu chizazima. Sikuzapezeka achina twaibu tikulalikira chifukwa mlalang'amba kuoneka, akulalikira wanthu chifukwa mlalang'amba adakalipo, mipingo ilipo chifukwa mlalang'amba akupita kuko. Koma tamverani kwa ino amene mumayenda usiku zikayamba kuzima mlalang'amba, nyenyezi zonse zankhala mpani wa mlalang'amba zimataniso azima posachedwa. Yesu bwerera mtuni kwa iye ndipo mulandira iyeyo ndikumusunga ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Amen. Khani zosausa. Yesaya chapter number 13 verse number 10. Yesaya 13 verse number 10. Chifukwa nyenyezi zakumwamba ndi makamu awo sizidzawala, dzuwa lidzada kutuluka kwace ndipo mwezi sudzaonetsa kuwala kwace. Pamenepo ndikagwada pansi mantha amandigwira kuti mawu a Mulungu sadzakhala chikhalire ku dziko lapansi ndipo nthawi sizakhalaponso. Bible likuti pakuti dzuwa lizaleka kuonesa kuwala kwawo ndi mwezi suzaonesa kuwala kwace, nyenyezi sizazima. Tamverani ana a Mulungu amene akulalikirabe uthenga wa lero amene ali nyenyezi. Uwu ndi ulaliki ku dziko lapansi la anthu ochimwa. Alaliki mukuwamvawa ndi nyenyezi zikupita kozima. Muzasakasaka mawu a Mulungu simuzawapezanso. Tamverani ngati mtone nyirenda ndi mchule dzina ndi nyenyezi ikupita kwatani kozima. Muzasaka mu 7th day nyirenda simuzamuonanso. Kodi mmamvera zala pani ndi nyenyezi izazima. Nyenyezi uthenga simuzamumvanso. Kodi zikumveka izi? Amayi ndi abambo mupite ku America kuli nyenyezi, kuli alaliki otchuka amene analalikira uthenga wabwino azazima simuzawamvanso. Mawu a Mulungu awa azazima, adzachoka mdziko lapansi. Kutsekedwa kwa mawu a Mulungu adzayamba kuchosaka nyenyezi. Kuzangoti tili kukamanda wasatulusanso audio iliyonse kuli nyenyezi sizazima ku dziko lapansi ndipo mdima udzagwa mdziko lapansi. Amene aja ndi nyenyezi
amakulondola ni kukaunjika atanyamula bluetooth ndikumalalikira asazima amabwera mpepete mama shop ndikumalalikira uthenga wabwino asazima zimene ndi nyenyezi zikupita kozima akulalikira pena paliponse tamvera sizangoti ma satellite azagwedezeka ma frequency azathawa wireless sizapezekanso kudziko lapansi nyenyezi sizazima matelevision signal izathawa akazagwedezeka wachikulire kumwamba signal izathawa utenda suzapezekanso Yesaya akuchita profesai pantunda wa zaka 586 Yesu asema bwere akuchenjeza sakuti kudziko lapansi kutakhala blackout chifukwa atumiki a Mulungu adzachoka nyenyezi sidzadzima nzanga ochimwa sipazakhalanso nthawi usafuna ulaliki utakupeza koma nyenyezi zikazazima kuzakhalanso kopanda ulaliki wa phindu nyenyezi zizazima werenga bwino Yesaya mbale wanga verse number 10 chifukwa nyenyezi zakumwamba ndi makamu awo sizidzawala dzuwa lidzada nkutuluka kwace tamverani zikazangoti zazima nyenyezi dzuwa matama adzatha zikazangozima nyenyezi mwezi matama adzatha chifukwa chinsinsi cha dziko lonse lapansi chagona paja amene ndi uthenga wabwino atumiki a Mulungu amene ndi angelo malingana ndi mmene tamvera ku buku la chivumbulutso ndi Bible likuti nyenyezi zimenezi zizata Abrahamu tuluka mnyumba tiye ndikakuonesa nyenyezi mtundu wako utakhala ngati nyenyezi ziti zimenezi anthu azayesa kuziwerenga akuvomerezana ndi Yobu akufunsa Yobu akuti kodi mungakwanise kumanga nyenyezi musangwe kumanga mupanga nyenyezi tiyeni pa chapter chomwe chichi Yesaya 32 muziwerenga Yobu 38:32 uchisika mmusimu pali funso Yobu chapter 38 verse number 32 iyende mbale wanga ungatulutse kodi nyenyezi nyengo zawo monga mwa malongosoledwe awo kapena kutsogolera mlalang'amba ndi ana ace 33 kodi udziwa malemba akutambo ukhoza kukhazikitsa ufumu wawo pa dziko lapansi 34 kodi udziwa kukwezera mawu ako ku mitambo kuti madzi ochuluka akukute kodi ukhoza kutumiza mphezi kuti zimuke ndikunena nawe tili pano ndani analonga nzeru mitambomo ndani waninga nyenyezi yotsotsoka luntha koma mukumumva Yobu mukuamva katundu amene watu sizimasewera ndi astronomical kodi chikumveka zimene chinachita study za kuthambo chinachita study za dziko lapansi simasewera ndi genius ndi akufotokozera mphamvu za Mulungu amen inu munapangapo science simungampose Yobu amen munafufuzapo za chilengedwe simungampose iyi ndi nduna ya za chilengedwe tiye mbale wako ndani analonga nzeru mitambomo ndani waninga nyenyezi yotsotsoka luntha adziwa ndani kuwerenga mitambo amene waninga luntha munyenyezi koma yotsotsoka ndani amen ndinu ya Seventh Day ndinu amboni ndi ma Bible believer amene waninga luntha munyenyezi yota ndani pantunda kutotoka nyenyezi uko koma sikamabwera zili ndi cha luntha walika cha mkatini anyamata ku ma Bible school akaona luntha limenelo adabwera
Amen. Akaona matambasulidwe amenewo ali chifukwa ndi nyenyezi koma yototoka. Unplanned, matunda yatulukira. Chifukwa ndi nyenyezi yototoka. Tili masiku osiriza kugwa nyenyezi ku dziko lapansi zototoka zimene kaya zigwera kwanuko aulula chimene mmapanga ku chipembedzo chanu. Sabisa. Amen. Ndi nyenyezi yototoka. Sitekaso kuti ikhale membala wa chipembedzo chanu. Chifukwa ndi nyenyezi yototoka. Mwilitukwana, mwinyoza chifukwa yangototoka imangogwa. Ndiyo totoka kaya. Amen. Mukwaziwa amene ositi kwaziwa. Anabatizidwa kuti akuchokera pingo uti kaya mpaka kubomba. Kwani uyu akusokosa sitikuziwa. Hii bwino zinazi ni nyenyezi yototokayo. Muipeza kuti kuchokera kuti ndiyota kusukulu muipeza mbuku la ubatizo muipeza chifukwa yangota nyenyezi zototoka. Kwani zikumveka na Mungu? Mtatotokanya na Mungu. Ndinu nyenyezi zototoka. Totokerani kwa mwako kakujuzi mpitotokani. Katotokerani pali pose kaya mbikunsikiti katotokeni. Akulali kila paziyala pa ikango totoka pa mweko mpaka yangwa pasi. Kwani zikumveka? Mchisilamu kwa mweko ikatotokera kwa mweko. Ndiyo totoka tubalala pa maloko. Isi samala yai ndiyota. Ndiyo totoka izitembe. Chifukwa pongwela sisanga. Amen. Chifukwa ndiyota. Kaika kwela mbebele mwanyanja. Irole ni kale mbebele mwanyanja. Amen. Chifukwa ndiyota. Yototoka. Kwa nika kwela kupolisi. Siye nika kwela mchipanda joma ula kucha. Ndiyota ni? Yototoka. Wali zimufeka. Kaika kwela kupala kisikongo bakati baka sinja. Ndiyototoka. Sisanga boda. Sima sanka pongwela. Iyoyo yatotoka. Waitotolayo. Amangoponya direction imena kujovi ikafikira pati. Ikafikira Museveni pasopu yatotoka ka. Amen. Ndivudo wanga. Mwandi totoni. Amene mwandi dokuti ndigwe ndinu. Ndagwela pamene yafuna. Kwani zimveka zimuni. Ndizimene yobwakuta. Mbale wanga tiye timalize ndi Daniel chapter number 12. Kuti tipite tikapumule. Verse number 3. Pali nkhani yosiriza. Daniel chapter number 12. Verse ndiyo ya 3. Amen. Pali maosogolera nthawi ya chimaliziro mawu otsekedwa. Eya. Verse number 3. Ndipo aphunzitsi adzawala ngati kunyezimira kwa mtambo. Ndiwo otembenuza ambiri. Imverani pamene. Ndiye iniyo kuti muimve nkhani imeneyi muyambire verse number 1. Verse 1. Eya. Tamverani mpingo wa Mulungu. Ndipo nthawi yomweyi adzauka Mikaeli kalonga wamkulu wakutumikira ana anthu a mtundu wako. Ndipo padzakhala nthawi ya masautso sinakhala yotere kuyambira mtundu wa anthu kufikira nthawi yomweyi ija. Amen. Ndipo nthawi yomweyo anthu ako adzapulumutsidwa yense amene yampeza olembedwa m'buku 2. Ndipo ambiri a iwo ogona m'fumbi lapansi adzauka, ena kunka ku moyo osatha ndi ena ku manyazi ndi nyozo osatha. 3. Ndipo aphunzitsi adzawala ngati kunyezimira kwa mtambo, ndiwo otembenuza ambiri atsate chilungamo ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. Amen. Amen. Ndiganiza kuti mawu a Mulungu atitsekera mu Daniel kutipasa kuti ife ndife nyenyezi. Amen. Amen. Ndipo akuti masiku akumaliza nyenyezi zimenezi zidzawala pakati pa dziko lapansi. Mpaka na lero dziko la chisembwere likudikira nyenyezi ikadawala pakati pawo. As I'm talking, dziko la anthu olezera likudikira nyenyezi ikadakayimirira pafupi nawo ndikukalalikira uthenga wabwino. Amen mpingo. Kuti zikumveka na Mulungu. Mpaka tsiku la maomboledwe Mulungu akudikirira inuyo ngati nyenyezi.
ndipo tili m'masiku osiriza amene Mulungu akusonkhanitsa anthu onse abwere mu chinthu chimodzi, ndiko kukamulambira Mulungu mu mzimu ndi choonadi. Kodi simungakonzeke amayi ndi abambo pa chiuzimbe ndi kudziko lonse kuziphatika pakuti nyenyezi yanu ikadawala, chifukwa uthenga wa kumapeto a nthawi yapansi pano suzalalikidwa ndi maprofeti, uzalalikidwa ndi nyenyezi. Kodi zikumvekana mu? Amen. Nyenyezi zimene zizakhale zikuwunikira pamene kunja kukupita kosiriza. Amayi ndi abambo, pakati pa mdima uwu tikuyendawo, zowunikira ziwiri zidazima, yasala ndi nyenyezi imene ikumalizisa m'bandakuchawo kuti kutani kuche. Chifukwa chake woyimba akuyimba kuti tsopano ndi m'bandakuchatu, tsopano ndi m'bandakucha nditu, usiku watadi usana wadzanso, tsopano ndi m'bandakuchatu. Ana Mulungu, kuzifufuza kuli ndi inu, kuli ndi ine. Ndalephera pati, ndakhoza pati. Ameni mpingo. Koma tsopano ndi nthawi yakuti nyenyezi zituluke ndipo ziwale. Ameni mpingo. Pamene tikupita kosiriza utumiki wathu wa tsiku la lero, pamene tayima pano pafupi 5 hours tikulankhula chinthu chimodzi, ndikhulupirira kuti ndi mmene Baibulo latiwunikirira taonadi kuti inu ndi ine ndi nyenyezi, ndipo pa nthawi yache tikufunika tiwale. Ana Mulungu, pamene tikupita kokocheza tasiya ndime imene tikadayipeza ku buku la Luka, pamene anaziona nyenyezi ku masiku akumapeto zikuthothoka. Amen. Kugwaja pansi chikupaseni chithunzithunzi chakugwa kwa atumiki. Anthawi yakumapeto ino kugwa kwa mipingo ichayima timalalikira choonadi. Kodi mukuziona nyenyezi mmene zikuthothokera? Amayi ndi abambo, nyenyezi zikuthothoka. Zina zathothoka chifukwa cha azimayi, zina zathothoka chifukwa cha ndalama, zina zathothoka chifukwa cha maidei, zina zathothoka chifukwa cha mainjoyi adziko lapansi. Kodi mukuziona nyenyezi zikuthothoka? Zina zathothoka chifukwa chofuna kutchuka ndi kudziwika, zikufuna maulendo atali adziko lapansi. Kodi mukuziona mmene nyenyezi zikuthothoka? Ana Mulungu, pemphero langa ndi lakuti mukakamire komweko, mukhalitse pakati pa mpani wa Mlalang'amba. Pamene ukuyendayenda kulekanisa pakati pa usiku ndi usana. Amayi ndi abambo, Mlalang'amba satuluka 9 koloko, Mlalang'amba samatuluka 11 koloko, amadikirira ikwane 12, 1, 2 wenjira ina maola akumbandakucha ndi pamene Mlalang'amba amata tsopano ndi m'bandakuchatu, tsopano ndi m'bandakucha nditu, usiku watadi usana wadzanso, tsopano ndi m'bandakuchatu. Kuyenera kuoneka Mlalang'amba ku dziko lapansi. Ndi mapemphero atumiki nonse amene mwakonzeka kuti mukasiyanise pakati pa usiku ndi usana. Muzipereke pamaso pa Mulungu. Tsopano chisautso chicho chayandikira, zowawa zicho zayandikira. Tikufuna akamuna amene anganyamule the message of separation. Amen. Kuti akakhale Mlalang'amba ku dziko lapansi, akalekanise usiku ndi usana. Kodi ndi inu kapena ine? Ndikweze manja anga kumwamba kumuyitana Mulungu kuti Ambuye ndisiyeni pa mpani wa Mlalang'amba, kuti ineyo ndikwanise kusiyanisa pakati pa usiku ndi usana. Tentigwade koma tikweze manja athu kumwamba.
wolemekezeka ndinu Mulungu wakumwambamwamba. Zikomo chifukwa cha atumiki anu pano pa chiuzimu amene akweza manja awo kumwamba ndi kunena kuti mwasiye pa mpani wa mulalang'amba, ndipo inu mutsogolere mulalang'ambawo, iwo anyamule uthenga wa chilekanitso, ndipo pamene akutotoka iwo atotoke monga nyenyezi zotumidwa ndi Mulungu, asatotoke monga nyenyezi zakugwa zimene zikugwera kuchita iko. Muchite nawo powachitira chifundo ndipo ayitanira ku ulemerero wanu, mwasunge mpaka tsiku la maombolero anu, m'dzina la Yesu, amen. Ambuye alemekezeke mpaka tsiku limenelo, amen. Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Amen. Mpingo wa Mulungu. Mulungu odziwa kusamalira mpingo wake ausamalire ndi kukulandiraniso nonse muno mu divine service, pamene ana Mulungu tikhale tikupitirira kulandira mawu mwapang'ono popitiriza phunziro lija. Tinali kuphunzira zokhuzana ndi nyenyezi, kuti inu ndi ine ndi nyenyezi za Mulungu, ndipo tiyenera kuwala. Pamene timawerenga malemba tapezanso mtundu wina wa nyenyezi, pamene tinamuona Lucifer akutulukanso ngati nyenyezi pamodzi ndi mizimu yace. Baibulo ku mabuku atatu a m'buku la Chivumbulutso ationetsera kuti pamene padali mizimu itatu mizimu 7 ya Mulungu, pomweponso pamakhala nyenyezi 7. Koma tinafika mu buku la Chivumbulutso chapter number 2, ndiye timawerenga kuyambira verse number 26 mpaka na verse yake ya nambala 28. Ndiye pofuna kuti tikhale ndipo poyambira pabwino mu gawo lino, tibwerere pa verse limeneli pa buku la Chivumbulutso chapter number 2 verse yake ya number 26 mpaka 28. Verse number 26. Ndipo iye amene alakika ndi iye amene asunga ntchito zanga kufikira chitsiriziro, kwa iye ndidzampatsa ulamuliro wa pa mitundu. 28. Ndipo ndidzampatsa iye thanda. Amen. Timawerenga verse number 26 imene ikutiuza kuti kwa iye amene alakika ndidzampatsa ulamuliro, ndipo nyenyezi ya thanda idzakhala pa iye. Pamenepa tikupitirira kuona mbali ya ana Mulungu. Baibulo kutitsimikizirabe kuti onse amene akutembenuka mtima ndi mtundu wa nyenyezi zimene zaponyedwa ku dziko lapansi kuti zikakhale chiunikiro ngati nkotheka pa mtunda osiriza, pamene inu ndi ine tasala pang'ono kukocheza ulendo wa nthawi ya pansi pano. Mulungu sazalisiya dziko popanda chiunikiro chake. Tsopano Baibulo pa verse nambala 26 akulankhulapo chinthu china cha mtengo wapatali. Verse number 26 ikuwerengedwa motere. Verse 26. Ndipo iye amene alakika ndi iye amene asunga ntchito zanga kufikira chitsiriziro, kwa iye ndidzampatsa ulamuliro wa pa mitundu. Tamverani. Iye amene alakika kufikira chitsiriziro. Amen. Tsopano
ngati pali chinsinsi chachikulu kwambiri chachipambano ndi kukhala ogonjesa consistency, kuti ukachiyamba lero chipambano chisathere pa lero koma chipitirire kukhala pobe. Kodi zikumveka zimenezi? Bible likamalankhula za olakika sakunena kagulu ka anthu kamene kamati lero kagwa mawa kayimirira. Amen. Koma akayima lero, iyoyo ndi nyenyezi yathanda yatuluka, ayima choncho. Amen. Ndiye chenjezo la Mulungu pa nkhani imeneyi akungofuna kutiunikira za maonekedwe a nyenyezi. Vesi limeneli likhala ni ntchito yake mkatikati mwa phunziroli pamene tikupeza zimene Mulungu akufuna kulankhula ndi mpingo wa Mulungu. Koma vesi namba 27 ikukhala ni nkhani ina. Ndipo adzawalamulira ndi ndodo yachitsulo monga zotengera zowumba mbiya ziphwanyika mapale, monga inenso ndalandira kwa Atate wanga. Verse 28. Verse number 27 tabwerezani. Ndipo adzawalamulira ndi ndodo yachitsulo. Pali ulamuliro wa paderadera umene inu amene ndi ana a Mulungu makamaka ife amene tasonkhana pano timazitcha kuti anthu achikhulupiriro. Pamene tikuzitcha anthu achikhulupiriro ndiye kuti tikuzinena kuti ife ndife ana Abrahamu. Amen. Ndiye pamene tikutchedwa ana Abrahamu pa nthawi yomweyo tikutchedwanso dzina lakuti ife ndife nyenyezi. Ndiye nyenyezi zimenezi zili ndi mmene amayenera kuzilamulira kwake. Sizilandira ulamuliro wamba koma zimayendera ndodo yachitsulo. Amen mpingo. Ndodo yachitsulo ya ulamuliro pa mpingo wa Mulungu. Nthawi zambiri nyenyezi zimenezi siziyenera kulekerera kuti ulamuliro wake ziutenge kwina. Mukawerenga mozama kwambiri mupeza kuti Baibulo likutipasa setting up ya mpingo wa Mulungu kapena kuti boma la Mulungu ku dziko lapansi limene lili ndi ulamuliro wake. Sitimayenda mu ulamuliro wa dziko lapansi ndi kulola mmene adziko angayendetsere zinthu zawo kuti atiphatikize pamodzi ndi ana a Mulungu. Chifukwa zimene zizi ndi nyenyezi zosankhika, zili ndi amene amazilamulira. Pali chisawawa pakati pa dziko lapansi kuti ambiri mwa iwo amene anazisankhira okha kukhala ana a Mulungu ndipo Mulungu anawasankha kuti akhale ana a Mulungu, pali kulekerera kwa kuvomera kulamulidwa ndi ndodo wamba. Ndodo ndi ulamuliro. Mundimvetse pano. Ngati ana a Mulungu m'masiku akumapeto ngati ano tichenjere kwambiri ndi ndodo zimene zimabwera pa mpingo kupyolera mwa ife atsogoleri kapena kupyolera m'maulamuliro amene ali ku dziko lapansi. Nawonso agwiriza ndodo zawo kufuna kuweta nyenyezi zomwezi. Amen. Mukayang'ana aza umoyo ndi ndodo imene anayenda kubwera pa mpingo ndi ndodo yawo kuti akawete nyenyezi zimene ndi ana a Mulungu. Mukayang'ana ndi chidwi mukapeza kuti pa mpingo wa Mulungu timayenera kuyendera ulamuliro wa ndani? Wa Mulungu wakumwamba. Amen. Amen. Ndipo dziwani kuti nthawi zonse chikonzero cha Satana ndiyerekezi. Mukamayang'ana mavesi amenewo ndikufuna kulanda ndodo yachitsulo kuti inu mulamulidwe ndi mtengo. Amen. Simunamve. Nthawi zonse akabwera pa mpingo ku dziko lapansi Satana amadziwa kuti kamtundu aka kali ndi njira zimene kamatsatira kakafuna kulamulidwa. Amen. Choncho muphunziro lathu masanano tikupitirira kunena zakuti inu ndinu nyenyezi za Mulungu. Amen. Verse number 28 ili ndi mawu.
verse number 28. Ndipo ndidzampatsa iye, verse 28, ndipo ndidzampatsa iye nthanda, verse 29. Amen. Verse 28 ikungonena kuti ndipo ndidzampatsa iye nthanda. Amen. Sindikudziwa kuti ngati mpingo mwalandira nthanda ya m'bandakucha chifukwa kunjaku kuli kucha. Amen. Posachedwa Khristu Yesu atuluka mchimake mchifukato cha Atate wache kubwera kudzaweruza dziko lapansi. Bible likuti pamene tidzafika kumapeto achilengedwe chonga usiku, nyenyezi idzatenga ulamuliro kumaliza tsikulo kuti kuche. Koma munyengo yakuti kukucha Mulungu adzatulusa nyenyezi ya thanda. Ndiye pano verse 26, 27 mpaka 28 italongosola statement m'mavesi atatuwa akunena kuti kagulu kamene kaka pakokha adzayenera kukapasa thanda. Mukachiyang'ana ndi chidwi mupeza kuti ngati tikupita ku chisautso chimene tikulowachi, ambiri sakwanisa chifukwa tikuyenda koma sitinapasidwe nthanda ngati chisogozo cha ulendo wathu, imene ndi bright star, nyenyezi yowala pakati pa usiku kuyimira Yesu. Amen mpingo. The Bible likuti ndidzayenera kupereka cha nthanda. Tsopano ngati inu ndinu nyenyezi, mukuyenera kuti patsogolo panu pakhale nyenyezi yowala kwambiri imene ikachite defeat kuwala kwa nyenyezi zinazi. Amen mpingo. Chinsinsi ambiri anthu okhala ku dziko lapansi akazachizindikira ngati mpingo, kugonja kudzachepa, kulepera kudzachepa, chifukwa inu ndi ine tikuyimikika mu utumiki umenewu ngati nyenyezi. Amen. Komatu Bible likuti munthu amene isadzakhala choncho ayi adzachita kupasidwa nyenyezi ya nthandayi. Tibwerere pa buku la Chivumbulutso chapter number 1 verse number 20. Verse number 20. Chisisi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizo ikapo nyali zisanu ndi ziwiri za golide, ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Imani pamene. Amen mpingo. Tsopano mukafika mu chapter number 1 cha Chivumbulutso kuyambira verse number 20, ana Mulungu tikuona kuti pamene pasopano mzimu wa Mulungu wayamba kupanga interpret kani ya nyenyezi. Amen. Amen. Zikumveka Amen. Akuoneka kuti wayamba kutanthauzira. Ndiye kuti ngati ana Mulungu amene tili pano tikumvera nawo uthengawu umene ndikunena kuti inuyo ndi nyenyezi ndipo nyenyezi yanu iwale, ngati siwala muwalitsidwira ndi nyenyezi zina zochokera pa Yesaya chapter number 14. Amen. Zikumveka? Ndipo mpingo upotoka, chikhulupiriro chichizima, chifukwa nawonso akundima sangokhala chete, akulenga nyenyezi zawo zokaziponya ku mpingo ku dziko lapansi kuti akapotoze choonadi, akakupaseni chiwalitsiro koma chothera ku gahena. Choncho tilimvese Bible likutitanthauzira tanthauzo la nyenyezisi. Tiye mbale wanga. Verse number 20. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizo ikapo nyali zisanu ndi ziwiri za golide, nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Imani pamene. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndiwo angelo a mipingo. Amen. Kodi chikumveka ichi? Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndiwo angelo a mipingo.
mukapita ku Giriki akakupasani kuti angel, akupasani kuti ameneyo ndi mtumiki. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Tsopano timvane pano. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndiwo cha angelo asanu. Uwerenga mbale wangati pamveke pamene. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Zikumveka pano nyenyezi zisanu ndi zinga ndi chani? Ndi angelo. Ameni mpingo. Sindikudziwa pamene inuyo muli mtumiki wa Mulungu kuti chinsisi chimene chimukuchidziwa kuti pa nyengo zonse zisanu zimene inu ndine tikukhala unowo ndi mpingo osiriza. Amen. Umenenso ukuyendesedwa ndi nyenyezi yosiriza. Kodi zikumveka zimenezi? Pamene pa ulamuliro wake kuti uyende bwino, pamene tinali ku Chivumbulutso chapter number 2 verse 28 anaganiza kuti padzafunika oyima mchigwa chovutachi adzapasidwe nyenyezi ya nthanda. Amen. Yambanda kucha kuti akamadzatuluka kuti kukuwala mbe iwowa adzawalitsire chiwonongeko cha dziko lapansi, adzachionetsere ku dziko lapansi kuti mdima ukuyenda chonchi. Tsopano izi ndi nyenyezi zimene zikutuluka. Ndi Bible likuti nyenyezi zisanu ndi ziwirizi ndiwo ndani? Angelo. Amen mpingo. Kodi zikumveka izi? Mukamayang'ana ndi chidwi ku mpingo wa kumapeto uno mupeza kuti Mulungu watumiza angelo. Amen. Muyenda mumvera uthenga watumiki olekanalekana, mutimvera tonse amene tikutumikira, koma mukapeza kuti mkati mwa angelo amenewa muli uthenga wina. Amen. Umene ukusonyeza kuti uthenga uwu ndi uthenga ochokera pakamwa pa ngelo. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Tili ndi maulaliki ku mipingo, tili ndi azibusa ku mipingo, tili ndi mabishop ku mipingo. Kodi zikumveka zimenezi? Koma pakati pa onsewa verse number 28 ya Chivumbulutso chapter number 2 atiuza kuti ameneyi adzachita kumpatsa nyenyezi ya nthanda. Amen. Kodi zikumveka izi? Utenga umene uchose anthu machimo, utenga umene uchose anthu umbuli, utenga umene uwadziwise anthu pamene ali, suchokera kwa munthu. Amen. Uchokera kwa Mulungu. Mulungu ipo aupereka ngati nyenyezi ya mbanda kucha imene idzuse anthu ndi kuwaunikira chisogozo cha ulendo wawo. Kodi mukumva ku dziko lapansi uthenga wina ku mpingo kwanu, uthenga wina kudera limene muli wachilendo umene ukulalikidwa okupanga ninu kudziwa kuti chikulalikirachi si chalichi, chikulalikirachi si chikhulupiriro, chikulalikirachi si mbali ya chikokerero cha mpingo wake ayi, koma ndi uthenga ondirunjika kupita nane kumwamba umenewu ukubwera ndi angelo. Chifukwa Bible latiuza kuti angelo ukuwaonawa. Kodi zikumveka zimenezi? Zimenezi ndiye nyenyezi zisanu ndi zinga. Amen. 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 Tamverani pa mpingo mupemphere kuti Mulungu ayikepo nyenyezi ya nthanda. Chikhale chiwalitsiro pamene tikusekula Bible, pamene tikupemphera kuti tikaunikiridwe, chifukwa nthawi sili pabwino. Zochitika za dziko lapansi tikapanda kulandira chivumbulutso chochoka kwa Mulungu, dziko lapansi silili pabwino. Now pangani yonseyi tikunena kuti inuyo ndinu nyenyezi. Abrahamu utuluke ndikuonesa ya nyenyezi zakumwamba, uziwerenga ndi akuti ayi, akuti mtundu wako udzakhala ngati uti umenewo. Tamverani. Koma pakatikati pa chiwerengero cha nyenyezi zimenezi panali zina zowala, ndiye panali zina zimene sizimawala. Kodi zikumveka izi? Mulungu akudziwa kuti
chikhulupiriro chathu chikuzilala pa mtunda wa chipanikizo malinga ndi nkhawa zimene tikukumana nazo. Akudziwa kuti nyenyezi yathu ikupanikizika ndi kunyozedwa, nthawi zina kunenedwa, nthawi zina kuneneredwa zinthu zoyipa ndi abwenzi amene simunayembekezere. Tikuyenda m'masiku osiriza ovuta. Tikulimbikitseni amene mwakhumudwitsidwa, musalole kuti chikhumudwiso mwakumana nachocho chizimise cha nyenyezi yanu. Ndikulimbikitseni amene mukubwerera mbuyo, musalole kuti mabwerero anu afike pozimisiratu nyenyezi zanu. Ayi, dzukani, walani. Mtunda uno ndi wa mavuto ndithu, mtunda uno ndi wobalalika ndithu. Zinthu sikuti ziyenderatu mya kwa ana Mulungu. Ayi, zambiri zibalalika chifukwa tikatenga chilungamo kuchika mdziko lapansi. Chilungamo chimasovesa mtendere ochinyamula. Kotero nyenyezi ikayang'anira maonekedwe a nthaka inoyo ndi kutama matamandidwe a dziko, nyenyezi imeneyo izima mchigwa cha chipanikizochi. Taziona nyenyezi zija zinkawala zikuzima, taona nyenyezi zija zinkayimba zikuzima. Kodi zikumveka izi? Ana Mulungu, tizindikire kuti nyenyezi zina pakati pathu zazima. Ameni mpingo. Amen. Zili kuti nyenyezi zija? Mupeza kuti nyenyezi zina zasakama m'mapolotini. Tili modzi kodi? Amen. Musaganizire kuti kulibe nyenyezi zija, koma zayenda mu mphepo za chipanikizo ndiye zazima. Komanso tu pakati pathu pali nyenyezi, ndi nyenyezi ndithu, koma zabisala kukuwala kwa nyenyezi zina. Ameni mpingo. Muyang'ane ndi chidwi, kuyang'ana kwa Mulungu, mukumayang'ana mtima wanu. Inuyo mwayikizidwa kukhala cha nyenyezi. Musalole kuti nyenyezi yanu itani izime. Tamverani, ikamazima nyenyezi, angakale ulemerero wapa khomo pano na wonso umazima nawo. Ameni mpingo. Ziwanda sizimafuna kuti nyenyezi za Mulungu ziyende mtalitole ya madaliso ngakale ku dziko lapansi lino. Zimabweresa chipanikizo cha mitundu yolekanalekana, kuthawa kwa ugula, kuthawa kwa ugulitsa. Tamverani, chikhalidwe cha dziko lapansi chimathawa pa inu chifukwa inu ndinu nyenyezi yacha. Koma tamverani, pamene mukuwalabe, zimene zimatizikanike zimapitilira kukayamba kuyenda chifukwa mwadzuka ngati cha nyenyezi. Koma inu mukayiwala kuti inu ndinu nyenyezi, monga mwakulankhula kwa Abrahamu ndi Mulungu, mapeto ake tikala nyenyezi koma zochokera kwa Lucifer. Ameni mpingo. Amen. Kodi zikumveka izi? Tiye mbale tawerenga vesi limeneli kuti timalizane nawo. Verse number 20. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri za golide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Amen. Ndimafuna angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Amen mpingo. Ndiye tsopano zikuoneka kuti mwachidule inu ndini tili pa mpingo osiriza wa namba 7. Ndiye kuti Mulungu wakhala akusakasakabe mpaka pamene Yesu adzabwere. Muulamuliro uliwonse ayenera kudzusamo cha nyenyezi. Kazi kumveka zimenezi? Nyenyezi zimenezi sizichokera ku maphunziro a dziko lapansi, sizichokera ku maBible school. Kodi zikumveka? Ngakuti kuphunzira Bible kulakwa ngati, koma sizichokera kuti mwanjira ina. Ndikufuna kutanthauza kuti sizisankhidwa monga mwa masankhidwe a umunthu. Amen. Maphunziro ine ndikhoza kupita ena tandiyitanira, koma ndikakaphunzira kumeneko ndiyembekezere kuti ndidikirire kusankha kwa Mulungu kuti kundikhazike ine cha nyenyezi.
kuti poyenda ndiyende monga mwakusankha kumeneko. Tamverani, nyenyezi za pa mpingo osiriza malika kuti Bible latiuza kuti angelowa kapena nyenyezizi ndiwo angelo acha woti apite ku mipingo isanu ndiwi. Choncho opita kukalalikira uthenga wabwino pa mpingo osiriza ayenera kuti iyeyi apasidwe nyenyezi ya ntanda imene taipeza pa verse number 28 chapter number 2. Amen mpingo. Kwani muli nayo nyenyezi imene? Mukataona chikhulupiriro chanu chikugwedera manyazi, nyenyezi imene sinakhale pa inu. Mukataona mtima wanu sukukutumani kuti mupite pa nyenyezi zozima inuyo yanu ikawale kuwalisira nyenyezi zozimazi, mukazindikire kuti inuyo simunalandire nyenyezi yacha. Kulakalaka kwa Mulungu masiku akumapeto anu ndi kuti amuna ndi akazi alalikire uthenga wabwino chikondi nyenyezi zachiwalitsiro. Mukadzaona mphayi chidwi chanu chili kuzochita zanu, muzaziwe kuti nyenyezi yathanda Mulungu sadandipasa. Choncho ndikupempheni ana a Mulungu, musangokhala atumiki kodi nyenyezi imene imatakataka m'nyumba mwanu, chifukwa inuyo ndinu ngelo pa mpingo osiriza malingana ndi kutanthauzira kwa Bible. Amen mpingo. Koma imene yanthandayi mwayilandira, for Bible likuti adzakhala olakika mukapita ku Chivumbulutso chapter number 2. Amen. 27 ya chapter number 2 akuti nyenyezi zidzalamulidwa ndi ndodo yachitsulo, sizidzaopsezedwa ndi United Nations. Amen. Angakhale afawo oyang'anira chakudya adzanene kuti kukhala njala, nyenyezi sizidzagwedezeka ndi ulamuliro wa fawo. Kodi ndikumveka namu? Au moyo angakhale atalengeza miliri ku dziko lapansi, ndodo yachitsulo idzalamulira nyenyezi zimene zizi simuzazipeza zikugwedezeka. Kodi ndikumveka namu? Pamenepa tikutanthauza kuti ngati tutatembenuka mtima ndi kuyenda ndi Mulungu nthawi zonse, inu ndinu nyenyezi zachikhulupiriro zimene ananena kuti adzakanika kuziwerenga. Amen. Kodi tikumvana pa? Amen. Amen. Genesis chapter number 15 uchatima werenga wa nyenyezi kulingani ndiye tibwerere konse. Chapter number 15. Genesis 15. Tunayambira verse number 5. Verse number 5. Iyi ndiye mbale wanga. Ndipo anatulutsa iye kunja nati, tayang'anatu kumwamba uwerenge nyenyezi, ngati ukhoza kuziwerenga zimenezo. Imani pamene. Uwerenge nyenyezi ngati ukhoza kuziwerenga zimenezo. Anazikwanisa. Ntakuwuzani mpingo wa Mulungu, kunja kuno mabungwe achipembedzo cha Satana mwini wakeyo ntchito yake akuyesayesa kuti akawerenge nyenyezi za Mulungu, koma akuzikanika. Kodi zikumveka zimene? Pakhala kuli mamitingi aopembeza Satana mmene angachitire ndi nyenyezi, koma akukanika muziona kusintha kwa masystem konseku. Ntchito yake ndicha afuna aziwerenge nyenyezi za akakambirana ndi banki 2010 pakale kudinda kwa zala 5 cholinga akufuna kuti aziwerenge nyenyezi za Mulungu. Mwatsoka chifukwa kuti nyenyezi sizikudziwa kuti akutiwerenga ndiye zikungowerengeka. Jagali zili mpwe chisawawa nani control fasizi kudziwa izozi nyenyezi. Amen. Awa watu awa mukwamvawa sikathukena ya sakungofuna kuti iniyo mukhale ndi ID kuti mudzidziwika kuti ndinu nzika ya dziko lino. Pulani ina akufuna kuziwerenga nyenyezi. Kodi zikumveka zimene? Amen. Tikunena pano pa Capitol Hill akuwerenga nyenyezi. Ku army akuwerenga ku polisi akuwerenga
akufuna amvese bwinobwino. United Nation akazikisa kabungwe kawo kambali kena muko kadziwa bwinobwino kaja ka human rights. Amen. Ntchito yake ndikuwerenga ya nyenyezi aziziwerenga. Ana Mulungu ngati simusamalira dziko lapansi likukuwerengani. Musangokhala bwa iya musangokhala pantekete. Satana akuwerenga ya nyenyezi akuyesesa kuti aidziwe iliyonse payuka. Ikakhala Burundi sinavutike yangotseka machalichi onse nkwafula panzera azibwera ya mozi kusapangalira register. Kagame sadayambelera akuwerenga ya nyenyezi sakuvutika. Amen. Nje anyamata oyima ngati inu ndine Burundi asamtoki akungoyenda hiyo. Boma likuadikira kuti apite akalembezi. Koma iwo sakupita. Akudziwa kuti chimene akutifunira akufuna akati werenge. Kwani zikumveka zimene? Mukamamva kuti kuli bungwe la WCC iya isingwirizano wa machalichi kuti lizinjirira limodzi hayi. Amafuna kuti mmene mu chirombo chikwanise kukuta nini? Kukuwerengani. Kuti munayima bwanji. Amen mpingo. Kwani zikumveka zimene? Akabweresa mulili ku dziko lapansi. Mucha inabwerera COVID. Sinabwere wamba. Inabwera kuti isada? Ndiye kunali kuwerengeka. Chisawa wanthu kubaya. Kaya ni kakuti mavaccine kupita. Mmene akadapitira amango werengeka anthu wamba. Kwa macholinga cha COVID-19. Amafuna kuti nyenyeza zita? Ndipo anakwanisa kuziwerenga. Kwa mabali zina sizinaziwerengeka. Amen. Pali zina sinakana kuta? Kuwerengeka. Abraham atatuluka akumuza uzikwanisa. Hakutai sindikwanisa kuziwerenga. Amen mpingo. So pano zimene zakanika kuwerengeka ndi zimene Bible likuti azipasa nyenyezi yatanda. Amen mpingo. Muli pafupi kulandira liwadi chifukwa cha kuchikhulupiriro chanu. Koma ena liwadi yolandira nyenyezi yatanda mutumiki wa mapeto anu yaponya. Chifukwa azipereka okha chifukwa cha kumva kuwawa kwa mavuto a dziko lapansi. Mmene matenda avutira akuyenda chisawawa ukapeza ombeza ndi openduza kuti awathandizire matenda awo. Akulola kuti ziwanda zawerenge. Amen mpingo. Tasamalani pamene mukumva mitano ya mafumu, mitano ya chipani, mitano ya mabungwe ikuyenda m'midzi mwanu. Sikanthu kena lalikuluza yadulira paja ndikuyituma kuti izikayenda mpaka m'midzi mwanu mpaka ikaime pambali pa dimba lanu ikupita kukawerenga. Amen. Kwani zimveka zimene? Amen. Inu mukuganiza kuti mmene yavutira ndalama ndikupanga project $1 billion ndikwatumiza aziyenda kumaka kusaka niniyo midzi kukukazikani timabungwe nkumakugawira ni makobiri. Muganiza kuti ndi aulere akupewa ngati nyambo akufuna akutani akuwerengere. So mpingo uno ukuchenjeza amene mukupita kumwamba muzisamala kwambiri chifukwa Satana akuwerenga nyenyezi. Amen mpingo. Kuma Bible likuti nyenyezi zimene zozo zisakanika kuwerengeka. Ndipo dziko boma kuphatikiza Malawi akudziwa kuti kuli nyenyezi zina zikukanika zida wafulasha za mpingo wamboni ngakhale zida zima. Kodi zikumveka zimene? Patabwera kadi la umemba zinatheka kuwerengeka. Zinalolera kuluza mapoloti awo tilinawo munchesi mutinalandi. Anathawira ku Mozambique. Ankakana kuwerengeka. Patabwera chiphaso cha umemba ya unzika cha kadi la Malawi Congress Party. Kodi zikumveka zimene? Amatawatawa tiyenera kukhala ndi mzimu otawatawa wosavomera chilichonse chifukwa zambiri sikubwerazi ndikubwera kuzatiwerenga. Kodi zikumveka zimene zanamu? Amen. Akubwera kuzatiwerenga. Kodi mukudziwa kuti anathu kumasukulu kwawerenga? Ndipo kudzera mwa ifeyo ndalama zathu tapereka anathu kuti
ana amene wakazabwera kuzabwereranso m'banja mwathu atamaliza sukulu adzangolitembenuza banja lotondo lino tembeni chifukwa cha akwawerenga. Kodi zikumveka zimene zanangu? Ameni. Amen. Kodi mukudziwa kuti akafukufuku ma research olekanalekana akupita kukawerenga kuliwerenga dziko lapansi, akutenga chimanga kuchiyenza, kuchosa chakale kubwera chacha, akufuna cha atiwerenge. Amen. Ameni. Akuchoserani karoti wakale kukubwereserani wacha maorenji akale kukubwereserani acha, akutanya dziko lapansi akutiwerenga. Ameni mpingo wa Mungu. Ameni. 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 Ngani yosausa kwambiri chifukwa ayeserera kunyanja ina ku Girisi tikumaoneka ngati ndi mpunga mmene ndinationera ndi officials akumangowaza timpungato pacha pa nyanja akati wa tikangokhala mmene mwemo 72 hours kodi zikumveka tumaphulika pa ngati kanyongolosi 30 minutes 1 hour kayamba kutakataka ngati kamoyo kakamata 3 days kakumakhala kuti ndi nsomba akutiwerenga. Kodi zikumveka zimene? Atiponyera pa nyanja apa posachedwa popo akuchita chani anthu a dziko lapansi? Akuziwerenga cha nyenyezi. Koma Bible likunena kuti nyenyezi zimene zitakhala zosawerengeka. Ameni mpingo. Ine pempero langa ana Mulungu ndila kuti tichenjere kwambiri chifukwa dziko lapansi alikalikiriki kuwerenga cha nyenyezi za Mulungu. Atiwerenga kuchokera m'magazi athu, nzakudya zathu, nzakumwa zathu, nzovala zathu, monsemu akuyesesa kuti akawerenge chifukwa mwana wa Mulungu. Ameni mpingo. Ndi nyenyezi. Koma akuti nyenyezi zimenezi Abraham suzakwanisa kuziwerenga. Amen. So tamvekani mmene tinapita ku buku la Yesaya chapter number 14 tiye mbale wangu mukamuone zimene akuchita yeuchi alibe kwina kumene akupita. Direction yake yoyambirira ndi kukwera pacha werenga mbale wangu verse number 13. Yesaya 14 verse 13. Ndipo iwe unati mu mtima mwako ndidzakwera kumwamba, ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. Imali pamene ndikadzakhala mdziko lapansi chidwi changa sichizakhala ku nyenyezi zanga koma ku nyenyezi za Mulungu. Pamene akunena kuti ndidzakweza mpando wake pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. Amen. Kutanthauza kuti ngekuti kuli nyenyezi za Satana. Sichidwe yake chimene. Amen. Nyenyezi za Satana ndi zimene inu mukuzikhumbira zija zikukwera malambogini. Kodi zikumveka zimene? Tumvana kodi? Nyenyezi za Satana ndi zimene mukuzikhumbira inu zija mukamamva mbiri zawo daily pa TV amaonesa atiwo. Amen. Kodi zikumveka zimene? Inu mpaka mmakalipira kukaonera nyenyezi za Satana. Kodi zikumveka zimene zanamu? Komatu Mulungu apa akutiuza kuti ali ndi chani chake nyenyezi zake. Bible ndi nyimbo imene mkulu wa mpingo wanga ndili panoyi anaimba. Amaimba nyimbo ina yake amanena kuti wadza kuti ata. Kodi zikumveka zimene? Tiye mbale wanga nyimbo iyi. Yesu wadza kuwerenga anake abwino, kale zake zowalitsa okondedwawo. Ana omwe andonga nyenyezi za mwamba, nadza naye mokondwa onyezi manye. Amen mpingo wa Mulungu. Bible likuti Yesu Kristu chimene adabwerera ku dziko lapansi ndi kudzawerenga cha nyenyezi. Sakumva anthu
chichewa mukumva koma chimene Yesu anabwerera ku dziko lapansi ndi kudzawerenga cha nyenyezi zake za iye amaziwerengera basop mukamandinyoza basop ine ndikamakunyoza. Amen. Kwa inuyo ndiye nyenyezi imene mwamba potsika anabwera kuzawerenga cha nyenyezi. Tamverani, he's counting up to now. Daily amawerenga cha nyenyezi zake kukangocha munthawi ya njala. Kwani njala yawononga 20 pakati pa amene yakuza 20 siku limenelo iye amapita pakatikati pa njala ndikumakawerenga nyenyezi zimene zaima osagwa ndi njala. Amen. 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 Pamene chigololo chikuchitika ku dziko lapansi iye amapita pakati pa chigololo ndikuima ndikumakawerenga nyenyezi zimene zakanika kugwa ndi chigololo. Amen. So Bible ikuti wadza yeyi, nyimbo ikuti wadza kuti adzawerenge cha nyenyezi zake. Kodi zikumveka zimene? So tamverani, ndiye kuti iyeyi ali ndi akaunti kumene amasunga kwa nyenyezi zimene amakwanisa kuziwerenga. Kodi inu amakuwerengerani? Mwawerengedwapo? Kodi kulimba kungotengeka, kulimba kungobwera kuzangozivuta mwalobodile kadakhala mmakomo kumaonera mu television. Kodi zikumveka zimene? Simuwerengedwa komwe. Abwera azawerenga bwanji mfilinji ndikachaswekeka azawerenga bwa aiponya ndawi zina bakoza kuponya kuthawa skate nene ili pacha pakomo ikavalidwa abwera kuzawerenga iza nyanyaka akawerenga yemku. Bible ikuti anabwera kuzawerenga. Kodi inu mumawerengeredwa ngati nyenyezizi? Ine pemphero langa ndila kuti kufoka kwanga Mulungu akukonzi. Amen. Ndingachimwe ngati munthu, ndingachite choyipa ngati munthu, ndipemphe chifundo chochokera kwa Mulungu kuti Mulungu andikonze kuti ngati masiku apita mbuyo musama ndiwerengera kulira kwanga kuyambira mama wa lero Ambuye muyambe kundita ndachita zoyipa zambiri. Pamene mukubwera kuzawerenga nyenyezi inenso mundiwerenge. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa kufoka kumakhalapo. Kodi zikumveka izi? Amene tafoka timpende tisazilekelere ayi. Palibe kanthu ena azitiona ndi chithunzithunzi chakuti ife ndiwochimwa koma kwatoka kuseli ndi Mulungu wathu tichitani mapangano kuti Ambuye nditanini ndikonzeni kuti pamene mukuwerenga nyenyezi ine munditani nawo mundiwerengeni. Amen. Chifukwa Yesaya akunena mawu akuticha iwe Satana unanena kuti uzakweza mpando wako koma wachifumu. Kodi zikumveka zimene? Mpando umene Satana akufuna kukweza si mpando waung'ono ayi, si wa kansa, si wa MP ayi. Kodi zikumveka zimene? Ndi mpando waukulu wacha koma akufuna mpando waukulu wa chifumu ukaleba mwamba pacha pa nyenyezi. Koma nyenyezi zake za ndani za Mungu. Amen mpingo. Tuwerenge tawerenga mbele wanga Yesaya. Amen. Ndipo iwe unati mtima mwako ndidzakwera kumwamba, ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu, ndidzakhala pamwamba pa phiri la Kamu, malekezero akumpoto. Amen. Ndidzakweza mpando wanga pamwamba. Amen. Koma pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. Sono ngati simuzazindikira kampeni imene Satana akupanga ku dziko lapansi ndiye kuti ufumu wa Mulungu umene ukuchitidwa represent ndi nyenyezi iye akufuna kuti mpando wake ukwere pati pamene popo. Amen. So mpando wa Mulungu umayambira kubanja kwathu. Kodi zikumveka zimene? Kodi nyumba mwanu mpando umene ukulamulira ndi uti? Wa mithulo yako akazani wabisa zakudya. Kodi zikumveka namu? Amen. Ndi mpando wanji ukulamulira nyumba yanu? Satana ayambira nyumba mwanu kukweza cha mpando pamwamba pacha akatero amabwera ku chalichi pamene anthu a Mulungu akusonkhana iye amakweza pocha
ena atusadziwa kuti kuli mpando koma wa ulesi umene Satana amaukweza pamwamba pa nyenyezi. Kukacha tsiku la Sabata lopatulika lokalambira Yehova, zochitika mkhai, mapulogalamu, kukhumudwa ndi zinthu zopanda pake, mthupicho basi kukhalakhala kuja kumanyumba. Kuterako palibe chimene akupanga chilichonse kumene asalako. Chimene apanga ndi kungovomera kuti mpando wa Satana ukwere paja. Kuterako kuti tipite tikapeza mpando wa Satana uli pamwamba paja pa nyenyezi. Ndi nyenyezi koma yagwa mkhai, yapereka mpata kuti mpando ukhale pamwamba paja pa nyenyezi. Simukuchimvesa chichewachi. Bible likuti azakweza mpando wake pamwamba paja pa nyenyezi. Akuti sizakhala nyenyezi ngati zizakhala zili cha nyenyezi, koma adzangochita mpando ukhale paja pamwamba pa nyenyezi. Ulamuliro wa banja limenelo wa Chikhristu chimenecho 99% uzapita ku chifuniro cha Satana. Amen. Ndi nyenyezi koma mpando umene ukuyang'anira moyo wawo ndi wochokera kwa mdierekezi. Amen. Machitidwe ambala amene ndi ochokera kwa Satana. Kwani mpando umene ukulamulira moyo wanu, Christianity, Chikhristu chanu cha inuyo pachoka chikulamuliro ndi ndani? Mpando wakwera pamene popo ndi uti. Amen people. Amen. Kotero mpando wa Mulungu udzaina kukwezedwa. The Bible likuti Satana adzaika mpando wake pamwamba paja pa nyenyezi. Amen mpingo wa Mulungu. Amen. Kodiza mveka zimene mpingo. Amen. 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 Verse 20 ya Revelation chapter number 1 iwerengeni yonse muimalize kuti tipite ku 1 Korinto chapter number 15. Tilipa verse 20. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizo ikapo nyali zisanu ndi ziwiri za golide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Ndipo zoikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Amen mpingo. Amen. Pamenepa ndi makonda ngoma wawo. Amen. Choikapo nyale si nyale. Amen. Kazi kumveka zimenezi. Bwino matama na Mulungu. Choikapo nyale sija? Si nyale. Amen. Mukupupuluma iniyo ndi choikapo nyale koma nyale sinabwere. Sopano ukutamanga iweyo chotamanga kuti ukatenge nawo mbali pazochitika za mapemphero. Ndikukufunsa wakwanira kuti pamenepo Mulungu waikapo nyale? Chikwenda zina choikapo nyale chimafulumira kuchita matama ngati chakhalakale cha nyale, ngati chakhalakale nyale koma chisadakhale chani nyale, chisadakhale nyale. Amen mpingo wa Mulungu. Choikapo nyale si cha nyale. Amen. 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 Ndimusimise twaibu choikapo nyale si cha nyale. Kodi zikuveka zimene? Amen. Ningambe kuyerekedwa ine ndi choikapo cha nyale, ine ndi nyale. Kodi zikuveka namu? Ine si nyale koma ndi choikapo cha nyale, choikapo nyale. So Bible mukamali werenga kuti tsiku lina ndi zachotsa choikapo cha nyale. Amen people. Kodi zikuveka? Chifukwa choikapo nyale chizisapusisa anthu kudikirira kuti pakhala nyale. Koma nyale sizatanipo chimene zachite ndikuchosa choikapo cha nyale. Musanayerekedwe inu ndi choikapo nyale. Ngati Mulungu adakuyikani kuti mukhale choikapo nyale mu 1844 mukachita zibwana mukupangazi, Mulungu akhoza kuchosapo choikapo nyale. Amen. Chifukwa choikapo nyale sija nyale. Musamachite matama ndikumachemerera anthu obadwa mwa anthu anzawo mkwaikapo position ya Mulungu. Kayanali wamkazi, kayanali wamamuna, chinali choikapo cha ndipo simene sicha ndikulakwa kwambiri kupereka ulemu, kumpembeza, kumgwadira, kugwadira choikapo cha nyale. Choikapo nyale sichani ana Mulungu.
sinyali. Amen. Kodi mukudziwa kuti mmene timachemerera anthu ena ma forefathers amene ananyamula choonadi chathu 1844 mmene timakwezera mulungu mwini wake amakhumudwa kwaika pa position ngati milungu payokha, kani milungu yayikazi kandi yayimuna, kwakweza kwambiri kufika potaya baibulo osalitchulanso msonkhano wonse kutha osawerenga kwa baibulo. Koma mukudziwa kuti zimene zinthu zoyikapo nyale, choyikapo nyale sicha sinyali. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Anzathu anafika ponena kuti Marion Branham ndi mulungu. Akuyiwala kuti Marion Branham chinali choyikapo cha sinyali. Amen. Musaponye kupita kwa anthu kutaya nyali ndikukalemekeza zoyikapo cha chikozi ndikutekera kotani ndiye kumapeto anthawi ya pansi pano pa makalata 7 opita ku mipingo akuchenjeza kuti adzabwera kudzachosa choyikapo cha nyali. Amen. Msadabwe kulibe nyali. Amen. Mpingo wa Mungu. Kodi ine ndikumveka? Ndikulankhula za inu ngati nyenyezi. Amen. Mpingo. So Bible latiuza momveka bwino. Mweliza verse number 20 kuti libwere pa 1 Korinto chapter number 15 kapena munamaliza kale. Tenti bwere 1 Korinto chapter number 15 verse number 40. Verse ndiyo ya 40. Paliso matupi amwamba ndi matupi apadziko, koma ulemerero wa la mwamba ndi wina, ndi ulemerero wa la padziko ndi winanso. Amen. Amen. Ndimafuna kuyambira pamenepa tizindikirenso kuti Abrahamu atatuluka panja atayang'ana kumwamba anaona nyenyezi zowala kwambiri, ndi anaona nyenyezi zosawala kwambiri. Amen. Kodi zikumveka Koma nyenyezi iliyonse imagwira ntchito yake ku nyenyeziyo. Amen. Mpingo. Nyenyezi ina simagwira ntchito zowalira nyenyezi ina. Po nyenyezi iliyonse inali ndi ulemerero wake. Amen. Mpingo. Kodi zikumveka ifeyo ngati okhulupirira chikhristuchi ndi wekha iweyo nyenyezi pawekha. Pamene ukuyenda chiwalitsiro chakuyera mtima kwako chimawala within the area pamene wewe waponda. Sizitheka kuti nyenyezi imeneyo iwalitsire banja lonse. Ayi, ikazima ya mwana wanga yazima imeneyo zake aenda kundima. Fo nyenyezi wapereka kwa ine. Amen. Mpingo. Ine nane ndikamaenda isi ndiunikira poti ndiponde ineyo. Amen. Ndio walemba brother Paul wayamba kufotokoza nkhani akuti tili ndi matupi osiyana. Pali tupi lina laja la mwamba, ndiye pali tupi lina laja la padziko. Kodi zikumveka zimenezi anamu? Amen. Mmene inu mukuyendera ngati Mkhristu matupi ndanga machitidwe atupi lina adziko laja, ndiye pali ntchito zachitidwe mtitidwe wina zimene zikulenga tupi lina laja la mwamba, kuti ndikadzachoka twaibu tupi la mwamba likalandire nawo mphoto limenelo lidzauke likakumana ndi Mulungu. Amen. Koma tupi la dziko lino lapansi likuchita za dziko lapansi likadzagona lagona chonsi ndi vaya gahena. Kodi zikumveka zimene? Amen. Chikoma tupi wandanga pali tupi laja ndiye pali tupi la dziko lapansi. Mukasintha pomwepa mukapeza kuti akukuza ni zangelo komanso anthu okhala ku dziko laja lapansi. Kodi zikumveka zimene? Ana Mulungu ndikunena kuti inuyo ndinu nyenyezi. Tayimirirani kuti nyenyezi yanu iwale. Chifukwa chani? Bible likuti nyenyezi zisanu ziwiri ndi angelo asanu ndi anga amene akuyenda kuwala pa gawo losiriza la pamene tayandikira kubwera kwanda kwa Yesu. Silinayenera dziko lapansi kuchita ndima fo nyenyezi zimene zili ku dziko lapansi.
ziyenera kuwalitsira mmene ndale zikuyendera ndi kuwunikira za Khristu. Ziwunikire mmene njala ikuyendera ndi kuwunikira za Khristu. Ziwunikire mmene nkhondo ikuyendera ndi kuwunikira za Khristu. Ziwunikire mmene tekinoloji ikuyendera ndi kuwunikira za Khristu. Ndikuchenjeza matekinishani a dziko lapansi, ndikuchenjeza anyamata amene akuchita tekinoloji yolekanalekana kuti pasopo asakhuze cha nyenyezi. Amen. Kodi zikumvekana mu? Asachine masewera kuwerenga cha chifukwa kumwamba kuli Mulungu amene akuziwerengera nyenyezi zimenezi, ndipo adzabwezera chilango kwa iwo amene akuchita attempt kuwerenga nyenyezi zimenezi. Sakungoyang'ana ife tikupembedza Mulungu obwezera. Amen mpingo. Kodi zikumveka apa ana Mulungu? Tieni werengani bwerezani verse imene mzipita musi. Verse number 40. Palinso matupi a mmwamba ndi matupi a pa dziko, koma ulemerero wa mmwamba ndi wina, ndi ulemerero wa pa dziko ndi winanso. 41. Kuli ulemerero wa dzuwa, ndi ulemerero wina wa mwezi, ndi ulemerero wina wa nyenyezi, pakuti nyenyezi isiyana ndi nyenyezi mu ulemerero. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Bible likuti pali ulemerero wina wa dzuwa, ndiye pali ulemerero wina wa mwezi, ndiye pali ulemerero wa nyenyezi. Amen. Waleka Paulo kufotokozera zikulu ziwiri. Amen. Pakudziwa kuti dzuwa linawala ndipo linasiya kuwala kwawo. Amen. Ndipo tinalowa nthawi yakuunika kumene tinawunikiridwa ndi mwezi, ndipo mwezi umenewu unataniso unalowanso. Tsopano zatuluka ndicha nyenyezi kuti zikamalize chimene mwezi walephera. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye Paulo akuchita duelu pa nyenyezi, akuti tsopano ndili ndi mawu pakuti nyenyezi zimenezi zisiyana maonekedwe awo mu ulemerero wawo. Amen mpingo. Tiye mbale wanga tawerenga bwino pamene. Kuli ulemerero wa dzuwa, ndi ulemerero wa mwezi, ndi ulemerero wa nyenyezi, pakuti nyenyezi isiyana ndi nyenyezi mu ulemerero. Amen. Pakuti nyenyezi isiyana ndi nyenyezi mu ulemerero. Musapange daladala kulimbana ndi ulemerero wa nyenyezi ina. Musapange mistake. Ngati nyenyezi imeneyo ikuwala, ngati ine ndikuwala, it's not my fault. Ndileke chifukwa Mulungu ndi amene wayika nyenyezi imeneyi kuti isiyane ulemerero ndi inuyo. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ngati nyenyezi ino ikuwala pa 7th day, don't make a mistake, it's not my fault. Kodi zikumveka zimene? Amen. Ndi nyenyezi imene waisiyanisa ulemerero ndi chani? Ndi nyenyezi. Mukapanga attempt kupanga suicide kulimbana ndi nyenyezi imene yoyo, kukhala maliro kuchigwa. Pasopo chifukwa nthawi imene yoyo nyenyezi ndi imene waisiya iyang'anire mpingo. Amen. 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 Kwa nyenyezi isiyana ndi nyenyezi mucha. Atatuluka Abraham sana zione nyenyezi zikumenyana. Payoka imaoneka kuti ikuwala within the area mene iyoyo ili, ndipo nyenyezi ili yose imakhutitsidwa ndi ulemerero wake. Jealousy ikuchokera kuti kodi? Dumbo likuchokera kuti kodi? Mukulimbana ndi nyenyezi imene ayipasa area ya ulemerero wake. Amen. Ndipo nyenyezi imasiyana ndi nyenyezi nzache mucha ndi chikonzero cha Mulungu sitifanana. Amen mpingo. Abwera mphunzitsi pano kuti adzagwire Baibuloli, ine ndikhala chete pamene inenso ndidziwa kuti iyoyo ndi nyenyezi. Amen. Ili ndi kuwala kwake. Tikazapanda kuzindikira nyenyezi zimenezi pa mpingo,
mikangano ya majelasi sizatha. Amen. Tizizakhalira kuti bola akadayika ine, bola akadayika cheuchi. Mistake, asogola anapanga mistake. Pamene paja panafunika akadayika uchi. Mukuyiwala kuti nyenyezi iliyonse ili ndi ulemerero wake. Amen. Don't fight wina ndi nzache. For nyenyezi iliyonse ili ndi cha Bible kuti nyenyezi isiyana ndi nyenyezi ulemerero. Kuti zikumveka zimene? N'chifukwa chake ine ndili pano ndikoza kupita ku company kukandilemba ntchito within 1 year pa company patadziwa kuti kunabwera munthu. For nyenyezi isiyana ndi cha ndi nzake. Kuti zikumveka zimene? Ndikoza kuchoka pano ndikupita ku Rwanda, ku Burundi, ku Kenya. Inu yako kama katachaka muzakala mutamva kuti atwaiko ali kucha akuwala nyenyezi iyenda pamosi ndi ulemerero wake. Amen. Mukandichosa ndikundithamangisa ndipita ndija simuzapeza so nyenyezi ngati. Amen. Imene yata. Amen. Tamverani ana Mulungu, ndikadzagona ndikupita ndidzapita ndi ulemerero wanga. Amen. For nyenyezi isiyana ndi nyenyezi mucha ulemerero. Sikuli ndiye pa 7th day pazabwera sotwaibu mwauponda. Amen. Imene izabwera pamene pati nyenyezi ina nayonso ndi ulemerero cha within the area ya kuwala kwake ndi imene pazalekezere. Sizasinthanisa kuti mukandipha ine mungovutika ndikamakalowa m'manda ndi mbokosi ndikulowa ndi nyenyezi yanga. Amen. Kati zikumveka zimene? Nkandimangisa kupita kundende nkakhala kumaula ndi nyenyezi yanga. Amen mpingo. Siko nyenyezi isiyana ndi nyenyezi nzache mucha mulemerero. Kodi zikumveka zimenezi? Ambiri akuchedwa ndikumalimbana ndi nyenyezi zanzawo. Chifukwa Mulungu kuti waipereka maulemerero olekanalika. Inu simunazione business imodzi nzanu kuyamba lero ikamata chaka wachita bwino. Amen. Ndi nyenyezi imasiyana ndi nzache mucha mulemerero. Osachita jealous. Imene yoyo ndi imene anaita anaipasira. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? So pano tapeza kuti nyenyezi zimasiyana ndi nyenyezi zinzache mucha mulemerero. Amen mpingo. Zikumveka kodi mpingo wa Mulungu? Amen. Pa ulemerero uno pali kusiyana kwanji pakati painu ndi nyenyezi za dziko lapansi. Zosiyana motani? Pa ulemerero uno mukukwanisa kusiyanisa ulemerero wa dziko lapansi ndi ulemerero wa kumwamba? Ngati simuzasiyanisa ndi kuzindikira ulemerero wanu mukhumbira kuwala kwa nyenyezi za Satana ku dziko lapansi. Ndipo mufuna mutawala ngati nyenyezi za dziko lapansi. Amen. Kwa machenjezo ku Yesaya akuti iweyo udzatenga mpando wako ndikuyika pamwamba pa nyenyezi. Chinthu chimene chimpingo wa Mulungu tisachikhale nacho chete. Don't underestimate mpando wa dziko lapansi. Satana akuyesesa kuti awuyike pamwamba pa nyenyezi. Tikunena pa mpingo wa Mulungu umene akumpembeza Mulungu mu mzimu ndi cha. Fa mipingo inayi Satana anayikapo kale mpando wake. Ndi machali chakuyenda koma kapalikale cha pali mpando wa Satana ino. Akamapanga ma meeting yawo amaitana. Akamakakambirana kuti makondo azigwira ntchito pa mpingo. Chifukwa mpingo soto akuthandiza. Ndi amavomera kuti tipaseni cha pali mpando wa chani apa. Kuti zikumveka zimene? Mapulani yawo akamapanga. Mwamuona mulini mene wavutira. Ndiye tipangedwa iyayi pakufunika kuti mdziko muno mulowecha katemera. Kaita nini achalichi? Achalichi kuvomereza. Amen. Pachalichi pali mpando waja? Pamwamba pa nyenyezi pacha pakwera mpando waja? Wa Satana. Musaiwale kuti chivumbuluso chapter number 2 watiuza kuti komatu mpingo umene udzalamulidwa ndi ndodo yacha? Osati ulamuliro wa dziko lapansi. Amen. Chifukwa Yesu ndiye ndodo yacha? Yachisulu.
Amen mpingo. Amen. Kuti tili limodzi mpingo anamu. Amen. Mwalimva verse limene? Amen. Akunena kuti ulemerero wa nyenyezi umasiyana ndi ulemerero unzacheso wa nyenyezi. Amen mpingo. Amen. Ine ndimalize ndikuti tiziphunzira kulemekezana. Amen mpingo. Amen. Inu pa mpingo papa pali nyenyezi koma chibwerere nisizinalankhule koma olo kuyimirira pano olo amen yoka. Sana bwe uzataniko pano. Amen. Amen. Koma ndija nyenyezi ikusiyana mulemerero. Amen. Siku limenelo muzangoyerekeza kuti mawa aliyese akabwere ndi kapu ya tobu mukamuona ameneyo zitini 5. Amen. Chifukwa imeneyo ndi nyenyezi. Amen. Kugawo la tobu ya amen. Chimawala mukangolire za tobu kapu imodzi chimabweresa makapu 10. Chifukwa nyenyezi zimasiyana inu zimasiyana na ulemerero. Konine ndikunama ngati? Amen. Amen. Sanga ime pano ndikukuwa haleluya. Haleluya. Ndayambira kusokosa muja. Ayiwo sanga pange. Ndaphe basi. Amen. Amen. Koma ndija? Nyenyezi. Kuli nsonkhano atwayi kupita kumanguchi. Mumva kuti chilichonse ndipangata? Atwayi kuzitani? Kala ndicho. Ndi nyenyezi timangosiyana mulemerero koma zonsezi ndija? Sono mukaona nzanu akala chete sakulalikira nawo musamaye sezisimu. Amen. Amen mpingo. Mukaona nzanu sakupanga gawo limene Mulungu anakudalisa ninalo inuyo sidolo. Bible likuti nyenyezi ndi imodzi koma zimangosiyana ulemerero. Zikumveka kodi mpingo? Amen. Nyenyezi ndi ulemerero koma zimangosiyana ulemerero. Zimangosiyana ulemerero. Amen mpingo. Kodi likumvana pa? Amen. Ana Mulungu muzimvesesa ndi chinthu chimene Bible likufotokoza. Akunena kuti nyenyezi isiyana ndi nyenyezi muja ulemerero. Ulemerero ndi umodzi koma zimangosiyana nyenyezi zikawalidwe. Amen mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimenezo? Amen. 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 Pali nyenyezi zina pano tikumaliza chaka sanapereke pocha chikulu koma pali zina zimapereka tikusiyana ulemerero. Amen. Amen mpingo. Kuti kumvana pa fo nyenyezi ndi nyenyezi ina zimangosiyana ulemerero wawo. Lero muvomereze kuti ine ndi nyenyezi pakati pano. Amen. Amen. Tisiyana ulemerero. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Amen. Tisiyana ulemerero. Chifukwa ine mmene ndikuphunzitsira pano si nyenyezi ine. Amen. Amen. Amen mpingo. Amen. Si nyenyezi. Tingosiyana ulemerero. Famela aphunzitse mawa mamawa pano ali ndi ulemerero wawo amene wokuti akuphunzitse ni nyengo zoyikika za m'Bible. Ine ndifunika kukhala pansi kuti amene ndimveseni. Amen. Kwa imene ndi nyenyezi kugawo limenelo pano kuti timuyitane dimba afotokozere zopereka kuti chopereka chimayenda bwanji ndi nyenyezi tonse tikhala pe ngakhale vesi la chopereka iniyo mulibe koma dimba anazaza uku mpaka kunkhungu mavesi. Ndi nyenyezi mulemerero utiwo kwa nyenyezi zimasiyana muchani mulemerero. Amen mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? So tikamalimbana ndikumafunirana majealous timangola kwa chabe. Amen mpingo. Ana Mulungu tipitirire kuona malemba athu pamene tikuyang'ana buku la Yesaya. Tipeze Yesaya, tipeze Chivumbuluso chapter number 22 verse yake ya 16. Verse number 16. Ine Yesu ndatuma angelo wanga kukuchitirani umboni za izi m'mipingo.
ine ndine muzu ndi mbadwa ya Davide, nyenyezi yonyezimira ya nthanda. Verse 17. Amen. Tiye mbale wanga bwiriza. Ine Yesu ndatuma mngelo wanga kukuchitirani umboni za izi m'mipingo. Tamverani. Ine Yesu ndatuma mngelo wanga kukuchitirani izi umboni koma m'mipingo. Tsopano chinthu chimenechi ndi chimene chimafunika kuti ana Mulungu tikhaleni mwayi ochizindikira za amene Mulungu watuma kubwera pa mpingo. Amen mpingo. Amen. Amen. Kodi watuma ndani ku dziko lapansi chifukwa mpingo wa Mulungu ndi umodzi. Amen. Mpingo wa Mulungu ndi chani? Ndiye Mulungu watuma ndani pa mpingo. Bible likuti amene watuma ndi Yesu kuti akachitire umboni za izi m'mipingo. Ndiye kuti nyenyezi zatumizidwa ku dziko lapansi ndi ntchito namba 1 kuti ikachitire umboni za Mulungu kumwamba. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Izozi zikayime pakati pa chisuso cha dziko lapansi ndi kuchitira umboni kuti Yesu ndiye wopachikidwa. Amen. Ameneyi anauka kwacha ndipo tsiku lina akutani akubwera. Ine ndi advent oyembekezera kutani kwake kubwera kwake. Tichitire umboni zimenezi. Amen mpingo. Amen. Kotera kuti pamene tikuchitira umboni umenewu ngati otumidwa ndi Mulungu, dziko lapansi lisatembenuka mtima. Dziko lapansi lisamvera mawu a Mulungu chifukwa tikupita ndi chisogozo kapena ndi mandate ya otituma. Amen mpingo. Ndisachita mistake kuzituma ndekha kuti ndipeze ndalama ya lendi. Ndalakwisa. Amen. Ndisazitume ndekha kuti nziyenda pagali mutu. Ndalakwisa. Ndisazitume ndekha kukumbira maulemerero a dziko lapansi amene Mulungu wapereka kwa anthu otchedwa a Mulungu. Ndalakwisa. Amen mpingo. Koma ndisitume ondituma kalenda Yesu. Ndanditume kuti kumipingo. Amen. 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 Kodi akundituma kumpingo wanga? Akuti anditume koma kuja? Simukumva bwino wacho. Akundituma kumpingo wa ine? Akundituma kuja? Kumipingo. Ndiye kuti utumiki umene Mulungu adzakupasa ngati chizindikiro usakale wambali yokokerera chiphunzitso cha mpingo wanu. Amen. Kodi zikumveka pamene? Ekungokhalira ngati susunga sabata iwe. Ngati susunga iwe. Kodi machimo ndi machimo Bible lonse ndi sabata basi. Ya mwati kwa naso bwana. Kutale kukuliba chimo lile ndi sabata basi. Amangwe. Tiye ndilalikire utenga. Amen. Amen. Kodi zikumveka zimene? Tizuzule, tilimbikise. Sabata likhale muti. Amen. Amen. Koma mwafikapo mukangoti chigumba chanu kerere mulide kamu. Ochima msimusunga sabata. Mulungu anatira mulo ndi sabata. Malamulo seacha kungotengapo ndi sabata basi. Nanga kuphaku osalalikira za lamulo la kupha. Akangofika pasokano ndichani basi. Mukaona kuti kuseli kwa wazindikirisa anthu sabata kumagona so kukokerera kuti anthu abwere mu mpingo mwanu. Pali chilungamo pamenepo. Nchifukwa chake simukoka malamulo enacha. Mumangokoka cha? Kodi Bible likuti tidero? Malamulo aja alipanga? Vundukula mbale wanga. Tavundukula mbale wanga. Tisapite kumbali ndi mawu a Mulungu. Tisaphunzitsa 7th day kukokerera kuti anthu alowe kucha. Ndikungokoka nkhani cha? Pali zambiri kazoti tichite pamene paja. Tiye mbale wanga. Exodus 20 pali mawu osogolera. Malamulo 10 a Mulungu. Itabwereza sinchichewa chivu. Malamulo 10 a Mulungu. Ndiwerenge ndini. Malamulo 10 a Mulungu.
Amen. Zikumveka kodi zimene? Malamulo 10 aja sakumva munthu. Malamulo 10 aja asapeside. Malamulo 10 aja ndiye tiye nisopano mumve malamulo 10 ya Mulungu. Verse 3. Eya. Usakale nayo milungu ina. Zata usakale naye milungu ina. Taziyesesani nthawi zina 7th day mukafika pa effort kulankhulako za milungu ina. Jabale chapter malamulo onsewa ndi sabata basana kwe. Awaso wati pangisa ife kulankhula pa ujibwa. Amapanga choncho jamani choncho. Tisipanga choncho asebe. Chila effort sabata. Chila effort sabata. Chila effort sabata. Chila songano sabata. Chila misasa sabata. Iyi tamvera adipa. Tiye mbele wangu. Usakale nayo milungu ina koma inendeka. Amen. Soma mapeto wake mukungo mpasa muntu sabata. Kwani sabata tingalisunge tili ni milungu ina. Yani nifunso hii. Taphunzitsa anthu kufunikira kwa sabata tikukonza koma tikangokakamira pomwepa osamphunzitsa munthu obwera ku sabata za milungu ina kodi akalisunga sabata. Ndi mmene mukuonera no chinyengo chavunda kuchakichi. Amen. Amasunga sabata akunama chilichonse apanga mama wa mmene zinthu zimaina ukhalira akamabwera kuchakichi. Milungu ina ita aipembeza. Kodi zikumveka zimene? Amen. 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 Chifukwa kusabata kwa abwera koma munalakwa chifukwa effort yonse ya zaka zonse chimene mmachidziwa ino ndikulongosola nkhani zaja ndi anabwera kudzalowa ngati mpingo osati ngati munthu woti akasunge malamulo onse a Mulungu. Wabwera kuzangosunga cha sabata lokha. That's the greatest mistake we do. Amen mpingo. Kodi zikumveka na Mulungu? Muamvese malamulowa. Tikafika pakati pa msonkhano tizimuuza munthu malamulo 10 tikamaphunzitsa. Amen. Chaka chonse zaka zonse kodi effort ndi effort yokuthera sabata. Kodi chiphunzitso mukuchidziwa inu cha sabata lasi. Tsopano sabata lija lili pakati pa malamulo anga 10. Inu mwalipangira kanyumba kachekache. Mwalipangira kampingo kachekache kapaderadera. Kakuti mmene momo mbasi ndi sabatalo basi ndiye mapeto ake. Ena onziwa kusanthula Bible amabwera kwa inu kuzamba kukupangani accuse kuti inu ni masatanist. Kunena lu 7th day. Chifukwa amakapeza kuti milungu ina tikuyilekerera. Mbiri zimamveka kuti na achigololo ndi pa 7th day. Amanena twanthu. Kanzoona kanzaboza koma ndo amata. Yamanena twanthu amalankhula. Amen. Muwati inu simumva. Iya ndikufunza simumva zimela kukunena ina ndikuze. Simumva. Samanena kuti ndo achigololo. Mumaticho. Uyakanira pasi twetu zavuta. Amen. Kodi zikumveka zimwe? Chifukwa amanena kuti simasunga sabata nga koma amanena inu ndacha sopano tu kulipa kusunga sabata walephera milungu ina kuisamalira kuti imaenda bwanji ndi kuipewa. Sifiri amene